Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isud to diri sa DWFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantram Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Setyembre 15, tuig 2025. Kagkaroon sa aton sininga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 101 dias na lang kagapaskwa na. Sa gihapon, ini mo lang rimong kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa kagkaroon sa madalkuan kag mga nagapaw ng mga balita. Inflation rate sa syudad sa Iloilo nagnubo sa 1.7%. Sa dugang pa mga balita paglunsyar sa Uswag Iloilo City Food Production Facility, ginpangunahan ni Mayor Raisa Treñas kaupo ng Bombo Radio Philippines Incorporated. Sa dugang pa mga balita kag impormasyon, Governor Toto Defensor Jr. nagapati ngayon di maapektuhan ang mga proyekto sang Uswag Party List sa probinsya kasunod sang pagmensyonar sang pangalan ni Congressman Jojo Ang sa kontrobersiya sining mga naulamid karon sa ghost projects. Dugang pa mga balita kag impormasyon, masobra 20 ka mga nagpauwak sa may barangay Ginta sa Manuasang Leganes. Nagpalalagyo matapos nga gin-raid sang kapulisan. 3 gid lamang arestado. Kag kulurom ang cast rider nowhere to be found sa iya address sa Clan Shokos Order sa barangay ining nagbaton sang tinalikdan siniya nga biyernes ang pagwa sang LTO. Muni madalagwar mabalita issues kay impormasyon main sentro karon sa gihapon diri sa aton sining pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto. Sa mga mainit dalagwa naman nga mga balita national kag international. Mauna kita sa sining latest development karon sa kay former President Rodrigo Duterte. Kung sa ni Indri Banwa, hindi kumbinsido ng International Criminal Court. Ining si Assistant Counsel Attorney Cristina Conti nga ginlantaw kuno sa mga eksperto ining mental health ni former President Rodrigo Duterte matapos nga ginahingyo sa niya sining kampo nga hindi na lang pagdayunon ang nasambitan sining iyang paghusisa sini siya. Okay, bangod man, hindi na siya kuno makadumdum sa kon anuman. Damo na siya kuno sa nga nalipatan do gulpiada lang na ka-amnesia si former president. No, parehas na lang may mga muto sa ila sa nga kabuhi nga patay kung patay basta hindi ako. Inang nadakpa mo sa sulod sang hulot tapos pagambabo nga dakop ka, mambansa diyon nga ay, sino ako? Nga ari ako diri. Dugol piada lang nagdula ang iya sining pagdumdum sa mga nasambitan sining mga hitabo. Hindi kumbinsido diri ang ICC pretrial chamber sa sining kontrahanay nga statement nagikan iya sa kay Attorney Kaufman sa sining nasambitan karon iyang legal counsel ni President Duterte kag sa iya sining pamilya. Damo gani isang nagahambal si Attorney Kaufman kag si ang pamilya ni President Duterte o sining mga kabataan wa isang group chat. Sa aton sining mga kabumboti ginalantaw sina diri karon kon matuod ginman bala ang nasambitan sining mental illness or ining ginapayag balatian tugas ang pagkatigulang or katigulangon ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa aton sinikaron iya nga mga tagpalamatay. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon iya nga mga balita diri man sa aton sini nga pagpangalagad mga
pagpatigayon sining protesta. Nagikan sa nagkalain sining nga sektor ti ang transportasyon dire, mayara man sila sang kaugalingon sini nga pag upod sa protesta kay sa Setyembre 17, Miyerkules ina tubtob 19, Biyernes ni tatlo ni kadlaw mauntat sila kuno sang pagbiyahe kay magakasar sila sa sining pasada kontra korupsyon or tigil pasada kontra korupsyon sa aton sining mga kabumbo. Inline man ini sa nagakalinabo sini karon iyang at hag sining korupsyon sa bahin karon sang pagkaulamid sa mga opisyalis naton sa lower kag upper house sa sining kontrobersyal nga mga proyekto sa Department of Public Works and Highways kag mga akusasyon sining nga nagabaton sila sang pahamham sang SOP sang komisyon. Ang iban sining ni way gabaton nagademand pa. Ti karon sa aton sining mga kabumbo ining mga driver kay ginunahan na sang mga naglain-lain man sining sektor ang nasambitan sining protesta. Transportation sector naman by September 17 to 19 magakasar man ini sila sang ila siniyang untat biyahe batok korupsyon. Muni nga mga balita kag impormasyon tutukan naton sa aton sining pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na bumbuaray sa udto. Detalye sinibantayan pagkatapos ang Bombo Network News. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa Ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ika-15 sa buwan ng Setyembre taong 2025 at sa atin pong Christmas Countdown, 101 days bago pong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, si Pangulong Marcos itinalaga si retired Justice Andres Reyes Jr. bilang chairman ng Independent Commission. Mga kaalyado sa Kamara, hindi manuligtas sa gugulong na investigasyon. Ang Senate Minority Bloc naman susuportahan lamang umano ang Independent Commission kung ang mga miyembro ay malaya sa politika at mga negosyo. Abangan din mamaya Mayor Basta Duterte naghain ng reklamong kidnapping laban sa top officials at mga police officials kaugnayan sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mga mambabatas naman hati sa pagbibigay ng parliamentary courtesy kay Vice President Sara Duterte kasabay ng nagpapatuloy na budget deliberation. Abangan sa ating provincial report mamaya, Mayor Magalong iginit na hindi magbibitiw bilang alkalde ng Baguio City. Taliwas yan sa kumakalat na balita. Sa international news naman, libo-libong katao ang nagprotesta sa Turkey. Ipinanawagan ang pagbibitiw ni President Recep Tayyip Erdogan. Sa sports balita, si Alex Ayala kabilang ho sa mga kakatawan sa Philippine tennis team sa Southeast Asian Games 2025. Live nationwide via satellite, narito kong detalye ng ating mga balita. Bumuo ang Department of Justice ng Public Works Corruption and Bid Rigging Task Force para tutukan ang flood control scandal sa Pilipinas. Ayon kay National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago, pagaman isinasapinal pa ang binuong task force, inatasan na niya ang Deputy Director for Operations ng naturang opisina na simulan ang kanyang trabaho lalo na sa mga flood control project na dating binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pangungunahan ni Prosecutor General Richard Anthony Padolyon ang naturang task force habang magsisilbing acting lead investigator ang Public Corruption Division ng National Bureau. Sa kasalukuyan ay nagsasagawa na ng consolidation ang National Bureau of Investigation doon sa mga report na nakuha ng bawat regional office ukol sa mga anomalya sa flood control project. Ito ay kasunod na rin ng naunang kautusan nitong si Director Santiago
sa bawat regional director na simulan ng pagsisiyasat upang may pakitang report ang National Bureau of Investigation kung hihingi man ng impormasyon ang Office of the President o kung hindi man ay ang Kongreso. Posibleng pagsapit na Martes o Miyerkules ng linggong ito, isusumite na ng National Bureau ang Consolidated Report. Ayon pa kay Director Santiago, target ng binuong task force na tutukan ng lahat ng mga flood control project na natukoy na mayroong anomalya tulad ng mga palpak, mga ghost project at maging yung mga substandard. Kaugnay niyan, kuha nga po tayo ng report mula dyan sa Malacanang. Si Pangulong Bongbong Marcos itinalaga na si retired Justice Andres Reyes bilang chairman ng binuupong Independent Commission para imbestigahan ang umano'y mga anomalya sa infrastructure projects ng gobyerno. Kaugnay niyan, may nagkalap pang report si Bombo Annalise Soberano. Balikan po natin mamaya ang linya ni Bombo Annalise Soberano mula po dyan sa may Palasyo Malacanang, mga kabombo. Kaugnay pa rin po ito dun sa pagkakatalaga kay retired Justice Andres Reyes bilang chairperson nitong binuo na Independent Commission. Siya po ang manguna doon po sa mga isasagawang serye ng investigation kasama ang nauna ng pinangalanan na 3 iba pang mga individual. Samantala, update po muna tayo dyan sa bahagi po ng Senado. Ang minority bloc ng Senado, mga kabombo, susuportahan lamang daw ito pong Independent Commission kung may mga miyembro o yung mga miyembro ay malaya sa politika at malaya sa negosyo. May update naman po dyan si Bombo JC Galvez. Susuportahan lamang ng minority bloc ang binong Independent Commission na mag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control projects kung ang mga itinalagang miyembro ay malaya sa impluwensya ng politika at malalaking negosyo. Itong naging kondisyon ng grupo sa pangunguna ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano. Ayon kay Cayetano, bagamat pabor siya sa ideya ng komisyon, mag-uusap muna ng buong minority bloc bago magpasya kung susuportahan nila ito. Itinalaga ng Malacanang bilang miyembro ng komisyon sina dating Department of Public Works and Highway Secretary Rogelio Singson, SGV Country Managing Partner Rosana Fajardo at Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Binanggit ng minority leader na napakahalaga ng kredibilidad ng komisyon at kung ito'y magmumukhang may kinikilingan o may political agenda, maaaring mawala ng tiwala ang publiko sa imbestigasyon. Dagdag pa niya, may agam-agam ang minority bloc sa posibilidad ng conflict of interest. Kung magtatalaga ang Malacanang, sana raw ay hindi ito magamit para sa political interest, lalo na kung ikukonekta sa 2028 elections. Samantala, sa isang pulong balitaan, sinabi ni Senador Rodante Marcoleta na suportado niya ang binong Independent Commission for Infrastructure. Ngunit iginit niya na dapat ay kwalipikado ang mga miyembro at malinaw na magpapahayag na hindi sila tatakbo sa halalan. I will support the creation of that commission. Ang sabi ko nga, yung kailangan siyang maging independent talaga. Kagaya ng ipinahayag ni Minority Leader Alan Cayetano, tama lang talaga na makita talagang independent sila para maging malinaw, katanggap-tanggap yung resulta ng kanilang investigation. Otherwise, malalagay na naman tayo dun sa kalagayan na ipagkikibit-balikat lang sapagkat napolitika na naman tayo. Ang gusto ko lang sanang makita ninyo, lalo na kayong mga members ng media, kailangan mag-fit sila dun sa tinatawag na Independent Commission. Sino yung magiging opisyal na hihirangin na magko-compose ng Independent Commission? How independent can they be? Yung probity na hinahanap, wala ba silang kulay politika? Sila ba ay magpapahayag na kahit kailan hindi sila tatakbo sa opisinang pampolitika? Para sa ganon ay yung gagawin nila ay talagang independent of anything. Nakatakda mamaya ang pagpupulong ng minority bloc para pag-usapan kung susuporta ng binong Independent Commission na mag-iimbestiga sa umano'y korupsyon sa flood control projects. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako tayo muli dyan sa may bahagi po ng Malacanang, mga kabombo, sa pagtatalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay retired Justice Andres Reyes bilang chairperson ng binuong Independent Commission on Infrastructure. May mga update po dyan si Bombo Annalise Soberano.
Itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si retired Justice Andres Reyes Jr. bilang ikatlo at huling miyembro ng Independent Commission for Infrastructure na inatasang magsiyasat sa katiwalian sa mga proyektong prang-infrastruktura, gobyerno sa nakalipas na 10 taon. Siya rin ang magsisilbing pinuno ng nasabing komisyon. Nauna nang inanunsyo ng Malacanang na sina dating Department of Public Works and Highways Secretary Rogelio Singson at Rosana Fajardo, country managing partner ng SGBN Company, ang unang 2 miyembro ng komisyon. Nagbabala naman ang Pangulo na mananagot ang mga personalidad na iiwas at hindi makipagtulungan sa Ombudsman at Department of Justice dahil sila ay makokontempt. Inihayag ng Pangulo na kausap na niya ang 3-man team ng Independent Commission for Infrastructure at sila ay nagkasundo na simula na kaagad ang kanilang trabaho. Git pa ng Presidente, hindi pwedeng mapanis ang lahat ng mga information na ibinibigay ng ating taumbayan doon sa isumbong mo sa Pangulo. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Justice Andy Reyes will be the chairperson of the ICI. He was a presiding judge of the Court of Appeals before. He has been a jurist for a very, very long time with a very good record of honesty and fairness, and a good record of being able to find justice for those who have been victimized. And together with him are, of course, Dave Singson, who I think is familiar to everyone as the former DPWH secretary. But beyond that, he has always Siniguro naman ang Pangulo na hindi ligtas sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure ang kanyang mga kaalyado at kung may mga pananagutan, ang mga ito dapat silang managot. Ayon sa Presidente, maging ang kanyang pinsan at kaalyadong si House Speaker Martin Romualdez at si dating Appropriations Panel Chairman at ako Bicol Party List Representative Zaldi Go ay hindi ligtas sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure na siyang nag-iimbestiga sa maanumalyang flood control projects. Una pa lamang sinabi na ng Pangulo na wala siyang sasantuhin. Hindi naman pipigilan ng Presidente ang Kamara at Senado na magsagawa ng kanilang sariling investigasyon kaugnay sa maanumalyang flood control projects. Pagtiyak ng punong ehekutibo na completely independent ang Independent Commission for Infrastructure. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Well, there's only one way to do it, isn't there? They will not be spared. Right. Anybody will say, hindi, wala tayong kinikilingan, wala tayong tinutulungan. Wala namang maniniwala sa'yo hanggat gawin mo eh. So, gagawin namin. Kinumpirma din ng Pangulo na suspendido na ang lahat ng flood control projects para sa fiscal year 2026. Inihayag ng Pangulo na ang budget para sa flood control projects ay i-realign sa education, agriculture, health, housing, infrastructure, ICT, labor, social, energy at iba pa. Kaugnay nito, sinabi ng Pangulo na bumalangkas na sila ng isang menu o listahan ng mga ahensya at programa na makikinabang sa pondong panukala sana para sa mga flood control projects. Nauna nang sinabi ng Presidente na zero budget o walang matatanggap na alokasyon ang mga flood control projects sa ilalim ng 2026 national budget. Samantala, sinabi din ng Pangulong Marcos na lubos niyang nauunawaan ang galit ng publiko kaugnay sa katiwalian sa mga proyekto ng flood control at iba pang infrastruktura. At inamin niyang kung hindi siya ang Pangulo, posibleng nasa lansangan rin siya kasama ng mga nagpoprotesta. Sa isang briefing dito sa Malacanang, sinabi ng Pangulo, makatwiran ang galit ng taong bayan sa mga ibinunyag na irregularidad. Subalit nananawagan din ito na kung magsasagawa ng kilos protesta ay gawin itong mapayapa. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Has become a very egregious problem. And since this has all been exposed, well, it's actually known to many people, but it has now been exposed to the general public. Do you blame them for going out into the streets? If I wasn't president, I might be out in the streets with them. So, of course, they are enraged. Of course, they are angry. I'm angry.
we should all be angry because what's happening is not right. So yes, express it. You come, you make your feelings known to these people and make them answerable for the wrongdoings. Palaman ninyo ang sentimento, palaman ninyo what has. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. mula sa Malacanang. Yes, Bombo Genesis. Yung unang appearance, public appearance, itong tatlo na miyembro ng commission at kasama si Mayor Magalong bilang advisor, may nakatakda na ba o may schedule na ba? Sa ngayon, Bombo Genesis, wala pa. Pero ang sabi ng Pangulo, ngayong araw magpupulong na ang tatlong three-man team ng Independent Commission for Infrastructure. At dito ay sisimulan na kanila ang kanilang pag-oorganisa dahil kailangan din na may mga secretariat, Bombo Genesis, na mag-a-assist sa kanila. So sa ngayon, sabi ng Pangulo, ngayong araw, epektibo, magsisimula na sila sa kanilang trabaho at ayon pa sa Presidente, nakausap niya yung tatlo, sina retired Justice Reyes, sina dating Secretary Singson at itong si Rosana Fajardo para nga simulan na ang kanilang trabaho. At everyday daw, Bombo Genesis, ang gagawing pulong ng mga ito. Hindi naman sinabi ng Pangulo kung dito gagawin sa Malacanang o sa labas ang pulong nitong tatlong miyembro ng Independent Commission. But basically, ngayong araw, nagsimula ng magpulong ang tatlo at pinag-uusapan at pina-finalize na ang mga gagawin nila para nga sa ikakasang investigasyon dito nga sa maanumalyang flood control projects. However, alright, Bomboan, follow up lang dun sa binanggit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na wala nang ilalaan na pondo para sa 2026 dito sa mga flood control projects. Paano yung mga natenga na mga flood control projects? May pondo pa ba na nakalaan as of 2025 kung sakali, Bomboan? Budget naman for 2025 Bombo ever ay ongoing na yun ngayon, no. So basically may mga pondo na yan, na ilabas na yan. Pero yung para sa taong 2026, lahat ng flood control projects para sa taong 2026 ay wala na. So talagang totally iaalis na yan. No, ngayon, ang sa pagsasagawa ng budget ngayon dahil bukas sa Wednesday nakatakda ang budget deliberation ng Department of Public Works and Highways. Dito iaayos Bombo ever ang budget kung saan particular yung insertion sa flood control project. So ito ay mawawala na at i-realign ito sa ibang mga agencies kagaya ng Department of Education, ang ilan pang mga infrastructure projects natin sa Department of Agriculture at iba pa. So doon, pero yung sa 2025 na tanong mo, yung 2025 na budget ay meron na yun ngayon kasi na-release na yon, pero yung sa 2026 ay hindi na talaga. Wala na ang flood control projects para sa taong 2026. Okay. Maraming salamat, Bomboan. Live mula dito sa Palasyo ng Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa karagdagan pa pong balita, wala na sa kustudiya ng House of Representatives ang sinibak na si Bulacan 1st District Assistant Engineer JP Mendoza sa protective custody ng kapulungan. Kinumpirma ito ni Bicol Saro Party List Representative Terry Redon, ang presiding chairman ng House Infrastructure Committee. Anya umalis sa kustudiya ng Kamara si Mendoza noong Setyembre 12 pa matapos siyang humiling ng permiso mula sa kapulungan para payagan siyang mabisita ang kanyang pamilya. Una naman nang humiling si Mendoza sa mga mambabatas kasabay ng pagdinig ng Infrastructure Committee noong nakalipas na linggo na kanya para sa proteksyon ng kanyang seguridad dahil sa natatanggap umano niyang banta sa buhay mula sa isang hitman. Matatandaan, isa nga si Mendoza sa DPWH engineers na nagsiwalat ng multibilyong halaga ng korupsyon umano sa flood control projects. Isa din siya sa 4 na kontraktor na nahaharap sa reklamong graft sa Office of the Ombudsman. May kaugnayan po yan sa maanumalyang flood control projects sa lalawigan ng Bulacan. Samantala, pasado alas 10 po ng umaga, ibinalik na po sa Senado si dating Bulacan Assistant District Engineer Bryce Hernandez matapos ang pagdinig ngayong araw doon po sa May Pasay Regional Trial Court Branch 112 kaugnay sa kanyang inihain po na writ of amparo petition. Sumailalim si Hernandez sa medical examination matapos na maibalik sa Senate Detention Facility.
Sa liham nga na inihain ng kanyang mga abogado kay Senate President Vicente Tito Soto III, hiniling ang muling pagtanggap kay Hernandez sa Senate Detention Facility. Ipinahayag ng kampo ni Hernandez ang tiwala na parehong magsisilbing huwaran ng disiplina at patas na pagtrato sina Soto at Senate Blue Ribbon Committee Chairman Panfilo Ping Lacson. Anila ang pananatili ni Hernandez ay patunay na ang institusyon ay hindi umiiwas sa katotohanan at hindi rin nito tinatalikuran ang taong nagsusugal ng kanilang kaligtasan upang ilantad ang mga ito. Inaasahan na haharap si Hernandez sa susunod na pagdinig ng Blue Ribbon Committee. Pinagbigyan naman ni Senate President Soto ang kahilingan at kinilala rin ito ng korte. 18 minuto makalipas ang 12:00 ng tanghali. Itinanggi naman ni Mayor Benjamin Magalong na nagbitiw na siya sa pwesto bilang alkalde ng Baguio City para magsilbi sa Independent Commission na mag-iimbestiga sa umano'y korupsyon sa infrastructure projects ng pamahalaan sa nakalipas na 10 taon. Ginawa ng alkalde ang naturang paglilinaw sa kanyang online account kasunod ng napaulat ng umanong pagbibitiw niya sa pwesto. Anya, walang katotohanan ng kumakalat na claims na bumaba siya sa pwesto at iginiit na hindi siya mag-resign. Nanatili din anya siyang fully committed sa pagsisilbi sa naturang lungsod. Maalala hong nauna ng pinangalanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Mayor Magalong bilang Special Advisor at Investigator para sa Independent Commission. Nanindigan naman si Mayor Magalong na hindi makakaapekto sa kanyang mandato bilang alkalde ang kanyang papel sa naturang komisyon at manatiling prioridad niya ang mga mamamayan ng Baguio City. Nakahanda naman po ang Metropolitan Manila Development Authority sa inaasahang tigil pasada ng mga grupong piston at manibela ngayong linggo. Ayon sa MMDA, nakikipag-ugnayan na ang ahensya sa Department of Transportation kasama na ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board at mga lokal na pamahalaan sa Metro Manila upang matiyak na mababawasan ang abala nito sa mga pasahero. Tiniyak din nila na mananatiling normal pa rin ang deployment ng kanilang mga tauhan at may nakahanda rin pong mga sasakyan na maaaring gamitin kung kinakailangan. Sa inilabas nga pong anunsyo, magsasagawa ang pisto ng nationwide transport strike sa araw po yan ng Huwebes bilang protesta laban sa umano'y katiwalian sa bansa. Partikular na nga po sa usapin, may kaugnayan po sa irregularidad sa flood control projects ng pamahalaan. Samantala, inanunsyo rin ng grupong Manibela na magsasagawa po sila ng 3 araw na nationwide transport strike mula naman po yan Setyembre 17 hanggang 19 para ipahayag din ang kanilang pagkundina sa naturang issue. Sa kaugnay pa rin po mga development, binabantayan na rin ng National Capital Region Police Office ang iba't ibang mga grupo na posibleng may ibang pinaplano o agenda na posibleng sumali sa malawakang protesta na nakatakda sa Setyembre 21. Ayon kay National Capital Region Police Office spokesperson, Police Major Hazel Asilo, bahagi ng kanilang intelligence gathering ay ang pagkuha ng background ng mga grupo na sasali sa malawakang protesta. Bagaman lumalabas na ang mga rally ay bilang pagprotesta sa korupsyon na nangyayari sa mga flood control at iba pang mga public infrastructure project, hindi anya isinasantabi ng Philippine National Police ang posibilidad na may mga grupong mananamantala sa malawakang pagtitipon upang itulak ang kanilang sariling agenda o plano. Sa kasalukuyan, wala pa namang kahalintulad na grupo ngunit nanatiling nakabantay anya ang intelligence unit ng Pambansang Pulisya laban sa mga naturang grupo. Ilan sa mga grupong nagkumpirma na na makikiisa sa isasagawang protesta ay ang mga sumusunod. Nakikita ho ninyo sa inyong mga screen para po sa mga viewers, mga nanonood sa atin ngayon pong oras na ito. Kasama ho dito ang Akbayan Party List, ang Anak Bayan, Anak Pawis, Alyansa ng Nagkakaisang Mamayan, ang Alpha Kappa Rho Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, ang Clergy for Good Governance, Catholic Educational Association of the Philippines. Kasama rin po dito ang Duterte diehard supporters. Kasama rin po ang Kilusang Mayo 1, ang Tindig Pilipinas, maging ang student organization ng iba't ibang mga universidad, katulad po ng Ateneo de Manila, ang Miriam College at ang University of the Philippines. Tinitiyak din ng Pambansang Pulisya na ipatutupad ang maximum tolerance sa mga serye ng protesta. Abangan mamaya sa iba pang mga development mga kabombo, malawakan pong protesta laban sa korupsyon, isasagawa sa Setyembre 21 ng simbahan at iba pang mga sectoral groups. Abangan ang live report mamaya mula kay Bombo Isa Cotoner. Kaugnay pa rin po nito.
Samantala sa ibang balita, naghain po ng panibagong mga reklamong kriminal at administratibo ang kampo ng pamilya Duterte laban sa matataas na opisyal ng Marcos administration at police officers sa Office of the Ombudsman ngayong araw ng Lunes. Ito ay may kaugnayan sa pag-aresto pa rin ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Ninoy Aquino International Airport noon pong Marso 11 ng kasalukuyang taon. Sa 160 na pages ng affidavit complaint, inakusahan ni Davao City Acting Mayor Basti Duterte, sina Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, Department of Interior and Local Government Secretary Junvic Remulla, Department of National Defense Secretary Gilbert Chodoro, National Security Advisor Eduardo Año at iba pang mga opisyal ng kidnapping, arbitrary detention, grave misconduct at iba pang mga paglabag sa batas. Pinangalanan din bilang respondent sa reklamo sina dating Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil, dating Criminal Investigation and Detection Group Director Major General Nicolas Torre III, Prosecutor General Richard Anthony Fadulion, Justice Undersecretary Nicolas Felix T. at iba pang police at justice officials. Nakasaad din po sa reklamo na pagkadating ng Pangulo sa bansa mula sa bansang Hong Kong o doon po sa Hong Kong, kasama po ang miyembro ng kanyang pamilya at si dating Executive Secretary Salvador Medialdea ay persahang dinala sa may Villamor Air Base. Mahigpit din daw na binantayan sa kainilipad papuntang The Hague sa the Netherlands ang dating Pangulo ng walang due process. Pinagkaitan din umano ang Pangulo o dating Pangulo po ng agarang access sa medical treatment sa kabila ng kanyang iniindang seryosong diabetic condition. Nagbunsod-an niya ito kay Acting Mayor Basti Duterte na ipagpatuloy ang kaso dahil nananatili pa rin ang kanyang ama na nakakulong sa ibang bansa at hindi niya kayang maghain ng mga kaso. Samantala sa iba pang mga development, hati ang mga mambabatas kung dapat bang ipatupad ang parliamentary courtesy kay Vice President Sara Duterte matapos ng ipagpaliban ng House Committee on Appropriations ang pagdinig sa budget ng Office of the President. Ayon kay Senior Deputy Minority Leader Representative Edgar Erice, handa ang minorya na igalang ang tradisyong ito sakali pong humarap ang Vice Presidente sa plenaryo. Sinangayunan ito ni Davao City Representative Isidro Ungab na nagsabing matagal nang kinikilala ang parliamentary courtesy bilang paraan upang palakasin ang koordinasyon ng ehekutibo at ng lehislatura. Giit ng mamabatas, hindi ibig sabihin na naisasantabi ang accountability at transparency dahil maaari pa ring sagutin ang lahat ng tanong doon ho sa may plenaryo. Ngunit tutol ang Makabayan Bloc. Ayon naman kay ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio, tungkulin ng mga opisyal ng gobyerno na ipaliwanag kung paano ginastos ang kanilang budget at hindi sila dapat makaligtas sa masusing pagbusisi. Yung parliamentary courtesy po, sabi nga natin, yes, it's a tradition, pero lalo na sa ating lipunan, dapat ipasura na ang tradisyon na yan. No? Bakit po? No? Dahil una, pinapakita ng ating kasaysayan at mga nakikita natin ngayon na hindi uubra ang so-called presumption of regularity. No? Kaya kailangan po ang norm dapat ay palaging magpapaliwanag at handang magpaliwanag ang mga opisyal, ang sino mang opisyal ng gobyerno na pinagkakatiwalaan ng pondo ng taong bayan. No? At pangalawang punto ay tanong ko, Mr. Chair. Sabi kanina ng chair, pupunta raw dito mismo ang Vice Presidente. Okay, maganda yon. Pero ang problema naman kung pagdating dito, parliamentary courtesy na naman po tayo, wala rin namang tanungan. Ang kaibahan po ay dito lamang sa committee level, direkta pong matatanong ang opisyal mismo, in this case, the Vice President. Alam naman natin lahat sa plenaryo, ang natatanong doon at sinasagot ay kapwa kongresista na natin. No, kaya iba po talaga rito. Kaya po, if this committee will still extend parliamentary courtesy to the Vice President, ako po ay naglalabas na ng hamon sa Vice Presidente mismo. Pahayag po yan mga kaumbo ni ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio kaugnay sa pagbibigay ho ng parliamentary courtesy sa Vice President.
Binatikos naman po ng pamilya ng mga drug war victims ang umano'y pag-iwas ng kampo ng dating Pangulo na harapin ang kanyang kinakaharap na kaso sa International Criminal Court. Ito ay kasunod pa rin ng pagkatig o ayon po ng International Criminal Court sa request ng defense na ipagpaliban indefinitely ang hearing na dapat sana ay nakatakda po sa Setyembre 23. Ayon sa grupong Rise Up for Life and for Rights, halata ang pagsisinungaling ng defense team lalo't hindi raw nagkakaisamang ito sa kanilang binibitawang salita sa publiko. Iginiit ng mga ito sa kabila ng claim ng lead counsel na si Nicholas Kaufman na lumalala daw ang pagkaulyanin ng dating Pangulo at makailang beses namang sinabi ng mga kaanak ng dating Pangulo na siya ay nasa maayos na kondisyon. Ang naturang grupo ang kumakatawan sa pamilya ng mga biktima ng war on drugs. Binigyang diin naman ng grupo na isa na naman itong kalokohan ng kampo ng mga Duterte habang pinipilit nilang samantalahin ang lahat ng mga legal remedy para lamang iwasan ang trial. Mula sa dating pagkwestiyon sa jurisdiksyon ng ICC hanggang sa tuluyang paghahain ng motion para sa indefinite adjournment. Nanindigan naman ang grupo na hindi dapat ginagamit ang mga legal remedy na ito upang paboran ang kampo ng dating Pangulo sa pagtatangka nitong iwasan ang paglilitis at tuluyang mapanagot sa malawakang pagpatay na nangyari umano sa kanilalim ng kanyang termino. Umapila rin ang grupo sa mga International Criminal Court pre-trial judges na agad na magtakda ng schedule para naman yan sa confirmation of charges hearing sa lalong madaling panahon. Balik po tayo sa ilan pang mga balita dito po sa ating bansa. Ang acting chief ng Philippine National Police muli pong nagpaalala sa pulisya, 4 na linggo yan bago ang nakatakdang halalan sa may Bangsamoro Region. May update po dyan si Bombo Bea Penisa. Muling nag-iwan ng paalala si Philippine National Police Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. sa pulisya para sa nalalapit na parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon sa Acting PNP Chief, bilang linggo na lamang ang nalalabi bago ang halalan, dapat natiyakin niya ng pulisya ang kaligtasan at kapayapaan para sa buong rehiyon. Ito dapat ay maipatupad gamit ang kanilang natural na paghahanda ng latag ng seguridad at gamit rin ng mga polisiyang kasalukuyang ipinapatupad ngayon ng kanilang hanay kaugnay sa eleksyon. 4 weeks from now, political exercise will be held in the southern part of the Philippines, particularly the Bangsamoro Regional of Muslim Mindanao, and more particularly their parliamentary election. That is in 4 weeks from now. Let us ensure that it will be safe and credible through our usual security preparations and implementation. Dito ay hinimok din ni Nartates ang mga pulis na ipagpatuloy lamang ang kanilang serbisyo sa publiko ng may profesionalidad at dedikasyon. Ang kanilang trabaho na magbigay ng seguridad at proteksyon sa publiko ay hindi lamang anya bahagi ng kanilang responsibilidad, ngunit bahagi ng kanilang sinumpaang mandato. Muli ring iginiit ni Nartates sa ang tiwala ng publiko ang dapat na gamitin ng pulisya bilang sandigan para makapagbigay ng maayos sa serbisyo sa mamamayang Pilipino. As we move forward, I urge all of you to continue performing your duties with dedication and professionalism. Protecting the public is not just our responsibility, it is our honor. Always observe the highest standards of conduct, exercise fairness and restraint, and remember that the trust of the people is our asset. Samantala, kasunod naman ito ay nagpasalamat naman ng acting chief sa mga pulis na rumisponde at pumao sa mga nakaraang kilos protesta matapos na maipatupad ang maximum tolerance at mapanatili rin ang kaayusan at kapayapaan sa mga nagdaang protesta. Your recent accomplishments and for keeping our community safe, especially the way you all handled the protest rallies across the country, showing maximum tolerance while ensuring public safety. Yan muna ang mga updates mula dito sa Campo Crame. Ito si Bombo Bea Penisa and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Good news dahil makakabili na rin po ng murang 20 pesos na bigas sa mga nasa sektor ng transportasyon simula po yan bukas, araw ng Martes. Ayon kay Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr., initial po na 57,000 manggagawa sa pampublikong transportasyon ang inaasahang mabibinipisyuhan sa murang bigas. Kabilang sa mga mapapabilang sa programa ay ang mga tsuper ng bus, jeep at tricycle at mga transport operator. Sa ilalim ng programa, makakabili ang mga driver at operator ng hanggang 10 kilo ng bigas kada buwan. Initial po na irorolyo ang subsidized rice para sa transport sector sa may Bureau of Animal Industry sa Quezon City kung saan mahigit 17,000 ang benepisyaryo. Sa Philippine Fisheries Development Authority sa may Navotas City naman, nasa 1,001 ang magiging benepisyaryo. Sa Barangay Pandan sa may Angeles City, Pampanga, 9,961 ang mga beneficiaries. Sa may Food Terminal Incorporated naman sa Cebu City, 24,742 ang beneficiaries at sa Tagum City, 3,650 na beneficiaries. Maaari pong makabili sa mga designated distribution centers. Kabilang po dyan sa Philippine Fisheries Development Authority sa Navotas, Bureau of Animal Industry and Agricultural Development Center sa Quezon City, Agribusiness and Marketing Assistance Division sa Cebu, Food Terminal Incorporated Warehouse sa may Angeles, Pampanga at Agribusiness and Marketing Assistance Office naman po yan sa Tagum. Sa iba pang mga development, nirehistro ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang pagtaas ng seismic activity ng Bulkang Kanlaon. Batay sa report na nilabas ng ahensya ngayon pong araw, umabot sa 72 volcanic o tectonic o ito yung tinatawag na VT earthquake ang naitala sa Canlaon Volcano Network. Alas 12 po ng hating gabi hanggang kaninang alas 8 ng umaga. Gayunpaman, pawang mahihinang pagyanig lamang ang mga naitala na natukoy sa lalim po na 0 hanggang sa 12 o 12 kilometro. Natukoy ang pinakamalakas na pagyanig sa La Carlota City at Negros Occidental at maging doon sa may Canlaon City sa Negros Occidental na may lakas na intensity 1. Umabot naman sa 2,338 na tonelada ng asupre ang ibinuga ng naturang bulkan nitong nakalipas na 24 oras. Ito ay malapit na sa medium-term average na mahigit 2,400 na tonelada. Ayon pa rin sa naturang opisina, lahat ng mga ito ay nagpapakita na natatakpan ang bunganga ng bulkan at hindi nakakasingaw ang mga volcanic gas na posibleng magresulta sa pressurization o ito yung lalong pagtaas ng pressure sa loob o ilalim ng bulkan. Maaring magresulta ito ng pamamaga ng bulkan na tuluyang humantong sa explosive eruption. Muli namang nagbabala ang PHIVOLC sa publiko laban sa pagpasok sa bisinidad ng naturang bulkan lalo na doon sa 4-kilometer permanent danger zone. Pinapaiwas din ng ahensya ang mga piloto sa pagdaan sa itaas ng bulkan dahil sa posibleng biglaan nitong pagbuga ng abo. National News. Nagprotesta ang nasa libo-libong katao sa may Ankara, Turkey kung saan ipinananawagan ng mga ito ang pagbibitiw na sa pwesto ni President Recep Tayyip Erdogan. Ginawa ng ilang mamamayan sa naturang bansa ang rally kasunod ng maraming taon ng legal crackdown sa mga miyembro ng Republican People's Party. Gayon din ang nakaambang pagpapatalsik sa kasalukuyang leader ng Republican People's Party at ng main opposition sa Turkey na si Özgür Özel sa gitna ng nakatakdang paghatol nga ng korte ngayong araw ng Lunes. Sa pagdinig ngayong araw, nakatakdang baliktarin ang naging resulta ng botohan sa Republican Party Congress noong Nobyembre 2023 dahil sa umano'y nangyaring pandaraya sa mga boto. Subalit bilang pagpapakita ng pagtutol sa pagdinig laban sa opposition leader, nagtipon-tipon ang mga protesters sa Tandugan Square sa Ankara gabi pa lamang bago ang nakatakdang pagdinig ngayong araw. Sa isang footage, maririnig ang mga protester na sumisigaw para sa pagbibitiw ng Pangulo ng Turkey habang iwinawagayway ang bandila ng kanilang bansa at banners ng kanilang partido. Kinundina naman ni Özel ang isasagawang pagdinig bilang parte umano ng kudita ng gobyerno ng Turkey laban sa oposisyon. Tinawag din niya ang kaso bilang political motivated at ang mga aligasyon ay isang uri daw ng slander. Una rito, ilang daang miyembro na rin ng naturang partido ang naikulong dahil nga sa akusasyon ng korupsyon at terorismo. Kabilang na ang pangunahing karibal sa politika ni Erdogan na si Istanbul Mayor Ekrem İmamoğlu. Bombo Sports News.
Sa ating sports news, mga kabombo, napabilang ang pangalan nitong si Alex Yala sa listahan ng mga Pilipino o itong mga Filipino tennis player na kakatawan sa bansa sa nalalapit na Southeast Asian Games 2025. Kinumpirma ng Philippine Tennis Association na naisumite na ang naturang listahan sa organizing committee bago pa man ang naitalagang cutoff. Kasama nitong si Yala sa Philippine team sina Shaira Rivera, Alexa Williams at Tenny Maris. Sa kasalukuyan, si Yala ang may hawak sa rank number 57 sa ilalim po ng Women Tennis Association at nagawa ho niyang maiuwi ang kauna-unahang Women Tennis Association title mula sa Guadalajara Open sa Mexico. Una pong lumaban sa Southeast Asian Games itong si Yala noong 2022 at nagawa po niya mag-uwi ng 3 bronze medals. Sinundan niya ito ng 2 pang bronze medal noong 2023 Asian Games. Sa kabila nito ay wala pang kumpirmasyon ang kampo ng Pinay tennis star kung makakadalo siya sa 2025 Southeast Asian Games sa kabilaan ng kanyang mga schedule. Samantala, agad pong iniutos ng National Disaster Risk Reduction Management Council ang pagpapatupad ng minimum preparedness checklist sa mga local disaster risk reduction management councils pati na rin sa mga regional offices ng civil defense bilang paghahanda sa mga posible pong banta sa panibagong low pressure area. Ayon sa naging memorandum na inilabas ni Office of the Civil Defense Assistant Secretary Cesar Idio, kasama sa checklist ang active monitoring ng mga lokal na pamahalaan sa local tide forecast para po yan sa pagpapahupa ng posibleng mga pagbaha. Dapat din na maipalaganap ang mga tamang impormasyon sa publiko kasama na dito ang mga localized warnings at mga opisyal na abiso. Nakasaad din sa memo ang mas pinalakas pa na ugnayan ng mga lokal na pamahalaan sa Department of the Interior and Local Government, Mines and Geosciences Bureau, maging sa Department of Public Works and Highways para sa pagpapatayo na rin ng mga signages sa mga landslide-prone areas. Samantala, layunin din ito ang matiyak po yung magiging maagap at mainam na pagresponde o aksyon ng mga ahensya para mabigyan ng sapat na proteksyon ang ating pong mga kababayan mula sa mga kalamidad. Oras natin, meron na lamang tayong 21 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Update tayo dito sa nakatakdang mga rally, mga demonstrasyon na isasagawa ng iba't ibang mga grupo. Kasama rin po dito ang simbahan at iba pang mga sektor. May mga development na nakuha dyan si Bombo Isa Cotoner. Nakatakdang magsagawa ng malawakang kilos protesto ang simbahan at ilang sectoral groups sa darating na Setyembre 21 bilang bahagi ng tinaguriang Trillion Peso March. Isasagawa ang unang pagtitipon sa Luneta Park sa ganap na alas 9 ng umaga at susundan naman ng isa pang pagkilos sa People Power Monument sa ganap na alas 2 ng hapon. Sigaw ng mga kalahok ang hustisya at pananagutan sa lumalalang isyu ng korupsyon sa bansa. Nilinaw ng mga organizer na hindi nila layong pabagsakin ng gobyerno, kundi itulak ang mas maigting na kampanya laban sa katiwalian. Nakaapela na rin sila ng mga permit sa lokal na pamahalaan ng Maynila at Quezon City para sa naturang pagtitipon. Hinimok ni Father Albert Delvo ang lahat ng makikilahok na manatiling mapayapa at umiwas sa anumang kaguluhan. Kaugnay niyang pakinggan natin ang pahayag ni Father Albert Delvo, isa sa mga organizer. That whatever assemblies, gatherings, rallies, and that we organize today or on 21 and subsequent days, all of this will have to be prayerful, discerning, peaceful, and really promoting the greater good of the majority of the Filipino people. Samantala, iginiit ni Francis Aquino D, ang spokesperson ng Trillion Peso March, na hindi sila kontento sa pagbubuo ng Independent Commission on Infrastructure dahil wala umanong kinatawan mula sa civil society. Nanawagan siya sa Kongreso na bigyan ng ngipin ng batas upang masigurong may managot sa manumalyang flood control projects. Ngayong araw, nakumpleto ng komisyon sa pamumuno ni dating Supreme Court Justice Andres Reyes at may 2 commissioner na sina ex-DPWH Secretary Rogelio Singson at isang public accountant na si Rosana Fajardo, habang si Baguio City Mayor Benjamin Magalong naman ang magiging special advisor. Dagdag pa ni D, tinatayang mahigit 15,000 na mga katao ang lalahok sa nasabing kilos protesta. Kaugnay niyang pakinggan natin ang spokesperson ng Trillion Peso March na si Francis Aquino D. Ito po ang tingin po namin,
Mahalagang dapat mangyari po ay ipasa na ng Kongreso yung mga batas na nagbibigay na tunay ng ngipin dito sa ating Independent Commission on Infrastructure. Ito po ang mula sa lungsod ng Quezon. Ito si Bombo Isa Cotoner and this Bombo is Isa, Bombo Bombo Isa. Radio Philippines. Yes, Bombo Genesis. Doon sa mga naunang nagkumpirma na sasali dito sa sa malawakang protesta by September 21, may kasama dito na ang ipoprotesta nila ay tungkol doon sa anomalya sa flood control. Pero may iba rin na like itong Duterte diehard supporters. So parang isasabay din. And same venue, doon din sa may bahagi ng Luneta. Anong take dito ng itong grupo? Anong take dito ng itong grupo nitong sina Mr. Aquino D? Actually, kanina, Bombo Genesis ay talagang napag-usapan yan dahil nga ay kumakalat talaga sa internet. Nasasabay nga daw yung mga DDS supporter para pabalikin yung dating presidente ni si Presidente Rodrigo Duterte. Ngunit nilinaw nila na itong mangyayaring kilos protesta ay hindi para sa anumang gobyerno o dating mga gobyerno o pamahalaan o administrasyon. Ngunit nilinaw nila na ang laban na ito sa September 21 ay para sa paglaban sa korupsyon na nangyayari na dito sa ating bansa, sa malawakang korupsyon na nangyayari na sa ating bansa. Yan ang kanilang paglilinaw. Kaya naman wala silang nais na pabagsakin sa pwesto o di kaya ibalik man na dating presidente. Yan ang malinaw sa kanila at ang kanilang sigaw hanggang doon sa dadating na linggo ay matapos na ang korupsyon at panugutin ang mga dapat panugutin, Bombo Genesis. Pero walang gagawin na hakbang para kahit papaano magkaroon lang ng isahang kilos protesta or ma-separate man lang yung grupo? Wala mang ganitong hakbang ang itong mga nagkakaisang civil society groups? Actually, Bombo Genesis, patuloy nilang minomonitor yan kasi nga baka may biglaang pumunta na lamang din katulad nga doon sa Luneta Park. So yun yung isa sa isang step na tinitignan nila ay i-monitor talaga nila ng maayos at matiyak na ang mga sasama talaga sa mangyayaring kilos protesta ay yung mga makikilahok lang doon sa may kasama na parehas ng focus nila na doon sa kilos protesta na mangyayari. So isa yan sa titignan at aabangan pa natin kung may mga ilang announcements pa sila at paglilinaw pa sila sa kanilang mga sa kanilang mga website at mga social media pages regarding diyan, Bombo Genesis. Sige, maraming salamat, Bombo Isa. Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dako tayo sa ating mga provincial report. Mga kabumbang Department of Public Works and Highways dyan sa may bahagi ng Western Visayas, kakalampagin ng iba't ibang mga grupo sa ikakasang anti-corruption protest sa araw ng linggo. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Kakalampagin ng multi-sectoral groups ang Department of Public Works and Highways sa pamamagitan ng isang anti-corruption protest sa harap ng regional office dito sa Iloilo City ngayong linggo. Ayon kay Mr. Elmer Foro, Secretary General ng Bagong Alyansang Makabayan-Ubayan Panay, ang kanilang protesta ay nakatuon hindi lamang sa mga irregularidad sa mga flood control projects, kundi pati na rin sa malawakang korupsyon na patuloy na sumisira sa mga proyekto ng pamahalaan. Pahayag niya, hiwalay pa ito sa nationwide protest sa Setyembre 21 na isasagawa kasabay ng pagunita sa ika-53 na anibersaryo ng deklarasyon ng Batas Militar sa ilalim ng rehimen ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Binigyang diin ni Foro na patuloy na naghihirap ang mga karaniwang mamamayan dahil sa taunang pagbaha, kahirapan sa ekonomiya at kakulangan sa batayang serbisyong panlipunan at makatarungang sahod habang ang mga politiko at kanilang mga pamilya ay namumuhay ng marangya. Aniya, ang ganitong uri ng pandarambong ay isang paglabag sa batayang karapatang pantao ng mga Pilipino. Ipinaliwanag ng grupo na ang paghingi ng transparency at pananagutan sa mga proyekto ng gobyerno ay hindi lamang karapatan, kundi tungkulin ng mga mamamayan. Yung plano namin, ang target namin ay yung opisina ng DPWH at sa September 21 ay magkakaroon ng malaking rally din dito sa Iloilo bilang kabahagi ng nationwide national protest action upang isang dalhin namin yung issue ng matinding korupsyon sa ating pamahalaan at ito ay sasamahan ng iba't ibang sektor ng ating lipunan. Si Mr. Elmer Foro, ang Secretary General ng Bagong Alyansang Makabayan-Ubayan Panay.
Mula sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! Dako tayo dyan sa may Baguio City. Kaugnay pa rin po dito mga kabombo sa reaksyon nitong si Baguio City Mayor Benjamin Magalong doon sa mga ulat na siya raw ay magbibitiw sa pwesto para tutukan yung kanyang bagong posisyon sa Independent Commission on Infrastructure. May exclusive report po dyan ang Bombo Radio Baguio. Iginiit ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na mananatili siya sa kanyang pwesto bilang alkalde ng lungsod, taliwas sa mga kumakalat na maling impormasyon sa social media na siya umano'y magre-resign. Sa panayam ng Bombo Radio, nilinaw ng alkalde na siya ay isang halal na opisyal na patuloy na nakatuon sa paglilingkod sa mga residente ng Baguio. Binigyang diin ni Mayor Magalong na hindi maapektuhan ang kanyang mandato bilang alkalde sa kabila ng kanyang pagkakatalaga bilang special advisor at investigator ng Independent Commission of Infrastructure na tututok sa investigasyon ng mga naanomalyang flood control projects sa bansa. Gate pa niya na nanatiling pangunahing prioridad ang Baguio City at kung sakaling umalis ng lungsod, pansamantalang hahaligi bilang officer in charge ang Vice Mayor na si Faustino Atiwag Uluan. Tinataya naman na 3 araw sa isang linggo ay wala siya sa Baguio oras na magsimula ang investigasyon. Matatandaan na kahapon ay nananawagan ng ilang labor group kabilang na ang Nagkaisa Labor Coalition na magbitiw na si Mayor Magalong upang makapag-focus sa kanyang bagong papel. Gayunpaman, una nang binigyang diin ni Magalong sa panayam ng Bombo Radio ang kanyang buong commitment bilang alkalde ng Baguio, habang katuwang naman siyang tutulong sa investigasyon ng maanumalyang flood control projects sa bansa. Hindi naman. At meron naman tayong, I will designate the Vice Mayor as officer in charge ng city. Siguro 3 times a week nandun ako sa Manila o kaya sa iba't ibang lugar kung saan mga lugar na imbestigahan namin. We will be moving around. Talagang matindi yung pag-inspect namin sa iba't ibang mga lugar because yung problema nga sa flood control projects talagang nationwide. Kaya kailangan namin puntahan as investigator. Kailangan nandun ka mismo sa site. Bibisitahin mo talaga at mag-inspect ka. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Mariel Apat and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Ang sandatahang lakas ng Pilipinas tiniyak po ang pagrespeto sa human rights ng mga nagpuprotesta sa kabila po yan ng Red Alert status sa bansa. Kaugnay niyan may nagkalap na report ang Bombo Radio Rojas. Tiniyak ng sandatahang lakas ng Pilipinas na patuloy nitong igagalang ang karapatang pantao at kalayaan sa pagpapahayag ng mga mamamayan kahit nakataas ang Red Alert status sa lahat ng unit ng militar. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Colonel Erwin Romel Lamson, Public Information Officer ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army, ipinaliwanag niyang ang hakbang ay bahagi ng mga pamantayang pangseguridad upang matiyak ang kahandaan ng tropa at ang kanilang suporta sa Philippine National Police para sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan. Dagdag ni Lamson, hindi maapektuhan ng Red Alert ang karapatan ng publiko na magpahayag ng saloobin sa pamamagitan ng mapayapang kilos protesta. Hinimok din niya ang mga grupo na panatilihin ang kaayusan at iwasan ang anumang karahasan upang maiwasan ang hindi kanais-nais na insidente. Sa ilalim ng Red Alert, kanselado muna ang mga leave ng mga sundalo at may nakatalagang tauhan na nakaantabay upang rumesponde kung kinakailangan. Sa kabila ng mga nagaganap na protesta laban sa umano'y katiwalian, iginiit ng AFP na ang kanilang pangunahing tungkulin ay ang pagtitiyak ng seguridad at pagbibigay galang sa demokratikong karapatan ng mamamayan. Very clear para sa Armed Forces of the Philippines, represented na yan yung Army, Navy at saka Air Force, pati Marines, that the Armed Forces of the Philippines expresses its unwavering loyalty to the Constitution and to the Filipino people whom we have sworn to protect. It is not the role of the Armed Forces of the Philippines to arbitrate any political matter. The solution must be found within democratic institutions and the rule of law, and not through extra-constitutional means. Mula dito sa Bombo Radio Rojas, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade.
This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang ilan pang mga anti-corruption group, mga kabombo, nagpahayag naman ng pagsuporta sa nabuong Independent Commission na mag-iimbestiga sa flood control project. May exclusive report dito ang Bombo Radio Vegan. Suportado ng Volunteers Against Crime and Corruption ang binuong Independent Commission on Infrastructure ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na naatasang mag-imbestiga sa mga anomalyang flood control project sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay VACC President Arsenio Boy Evangelista, inilarawan niya ang tatlong mga personalidad na bumubuo sa komisyon bilang may integridad at malawak na karanasan. Tama lang din anya na walang politikong kasama sa komisyon upang maiwasan ang conflict of interest dahil sa ilang mga senador na nadawit sa nasabing anomalya. Maaalalang na pangalanan sina dating Department of Public Works and Highways Secretary Engineer Rogelio Singson at Rosana Fajardo na executive ng SGV and Corporation bilang miyembro ng komisyon. Si Baguio City Mayor Benamin Magalong naman ang natasang magsilbing special advisor at investigator. Habang kaninang umaga naman ay pinangalanan ng presidente si Justice Andy Reyes bilang chairperson ng komisyon. Ang grupo po namin, we fully support itong 3-man fact-finding board or commission. Ang tingin namin dito, tama yon, independent nga. Dapat unang i-isolate po natin dito yung members ng Senado and even isolate yung members ng mga congressmen, yung mga nadyan sa House of the Representatives. So pag in-isolate mo sila, somehow walang conflict of interest. Kaya nga kasi this time, bakit natin kailangang ilayo sila, itong commission na to, simply because yung mga nai-involved this time are senators, numbering to 2 or 3. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Myling Cabanilla and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ilang transport sector naman hindi raw po sasama sa kinakasang transport strike kontra sa korupsyon sa kabila po yan ng panawagan na tigil pasada ng ilang mga transport groups. Kaugnang yan, may nakalapang report ang Bombo Radio Dagupan. Ibinahagi ng Alliance of Concerned Transport Organizations o ACTO ang dahilan kung bakit hindi na muna sila sumama sa transport strike kontra yan sa korupsyon matapos ang isinagawang transport strikes ng ilang transport groups. Sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Liberty De Luna, ang presidente ng Alliance of Concerned Transport Organization o ACTO, sinabi nito na hindi kasi aniya basta-basta ang isinasagawang hakbanga. Sa katunayan aniya, nakatakda silang magpulong hinggil sa tigil pasada. Dito na aniya binigyan diin na hindi kasi kinakailangan na mag-strike ang grupo na wala pa namang sapat na basihana. Kaya isa sa kanilang isinasagawang hakbang ay ang pag-abang sa magiging kahihinatnan ng investigasyon at paglabas ng katotohanan. At ang isa sa tinututukan at panawagan nila na subsidiya sa mga modernized jeepney dahil hirap na sila sa patuloy na pagtaas ng gasolina. Sira po yung mga sasakyan namin. At yan po ay pinag-iisipan din namin bago kami gumawa ng isang hakbang ang Magnificent 7. At nakikita po namin dito na ang hihingin lang po natin ay ibigay po ang mga proyekto doon sa mga nangangailangan talaga. Ang flood control na sinasabi natin ay 2016 pa po nag-start yan. And every years po at may pondo pong nakalaan dyan na napupunta po sa walang kakwenta-kwenta. Nauna na rito, nagsagawa ng ilang transport groups kung saan ay nagkaisa sila sa pangangalampag laban sa korupsyon na uugnay naman sa maanumalyang flood control projects dahil kung tutuusin nila ay nasa tinatayag 12,000 piso ang binabayarang buwis ng mga ito kada buwan kaya't oras na nila para kalampagin ang gobyerno hinggil sa paglulustay ng kaban ng bayana. Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Myra Resida nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages mga kabombo. Pagkatapos po ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan at panuorin at pakinggan ang mga programa po ng ating mga provincial station. Hindi po ninyo na-monitor, napakinggan o napanood sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw. Sa bahagi po ng Luzon area, dyan sa may Northern Luzon, dyan sa may Cagayan Valley, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan. Sa Pangasinan area, bahagi po ng Ilocos Region, nariyan ang Bombo Radio Dagupan at ang ating news, music and entertainment station, ang Star FM Dagupan. Sa bahagi naman po ng Cordilleras, nariyan po ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Sa Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi, habang dito sa National Capital Region o Mega Manila, narito ang Star FM Manila. Diyan pa rin po sa may Cagayan Valley, maaari niyo pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw. Habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang sa Bicol Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. Mga kabomba Caster Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Francis of Assisi, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabomba Caster Nation, sa atin pong Christmas Countdown, 101 days po bago ang araw ng Pasko. Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri karon sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Ang inflation rate diri sa syudad sang Iloilo nagnubo. Timayong ining balita karon sa aton sining mga kauturan sa bahin iya sa mga pumuluy sa syudad sang Iloilo. I-check pala naton ang follow-up report ni Bombo Hana. Anda sa Bombo Hana sa report. Please go ahead.
nagdambo ang inflation rate ng syudad sa Iloilo para sa subong nga bulan Agosto 2025 kumpara sa nagigad nga bulan nga July 2025 nga may 3.7% bombot siyama. So daliman sa bahin sa mga commodity group nga naka-contribute sa pagkanubo sa ginatawag man nga inflation rate ang nagapanguna diri ang housing, water, electricity, gas, and other fuels nga mayara sa 0.5%, naghalin to 7.8%. Kaga nagapangaduhaman diri amo ang bahin man sa food and non-alcoholic beverages nahalin sa 3.7%, nangin 1.7% lang ini. And nagapangatlo madri ang alcoholic beverages and tobacco nga naga 2.3%, nga naganabo man sa 1.7%. So diri sa ginapahayag man mismo sa Regional Director ni Lida Amular sa Philippine Statistics Authority of Region 6, iya diri ginapahayag nga isa man diri ka nagko-contribute man ang sa pagpamangkot ko nagdubo bala diri ang pila ka mga presyo man sa mga balaklon diri sa my food and non-alcoholic beverages, pwede inigid ang isama sa mga nakakontribute sa dako man sa pagdabo sa inflation rate. Amo man ang kabulig na kalain ng mga programa sa gobyerno kaangay lamang sa Kadiwa Store na gina-highlight ng diri ni Lida Amular sa pagbarato sa pilaman ka mga balaklon nga nakasulod sa food and non-alcoholic beverages. Kagdiri man ang ginadugang mandiri ni Mr. Harris Angelo Iboho, ang Statistical Specialist 2 sa PSA 6. Ginapahayag man niya nga madamo sa mga naka-contribute man sa ining commodity group sa bahin man sa Iloilo City. So, except diri sa food and alcoholic beverages, sa pangatlo man diri ang alcoholic beverages and tobacco nga nagganaba man diri sa ining inflation rate sa syudad. Sa kabilugan naman nga Western Visayas ang mga highly urbanized cities sa Bacolod City and Iloilo City ang nagtubo man sa naka-record sa pagtubo sa inflation rate. Kaya kabilugan, kagkabukusan ng Western Visayas ang nagtubo man sa negative 0.3% sa August 2025, halin sa 6% annual growth na na-record naman sa Hulyo 2025. So ang regional average inflation halin sa Enero ug sa Agosto 2025 ang 1.7% and sa August 2024 naman ang na-record sa 5%. So ini maayugod nga balita and dako nga pagbago sa inflation rate man sa syudad ng Iloilo, not just sa city of Iloilo but the whole Western Visayas. Ipabati naton ang nangin pahayag man sa Statistical 2 sa PSA 6 si Mr. Harris Angelo Iboho. Sa syudad naman sa Iloilo, naghinay man ang headline inflation ng arang sa 1.7% sa bulan sa Agosto 2025. Sa nagligad ng Hulyo 2025, ang inflation rate sa Iloilo City arang sa 3.7%. Kung sa Agosto 2024 naman, na-record ini sa 3.7%. Ang inflation rate halin sa Enero hasta Agosto 2025 sa syudad sa Iloilo nag-average sa 3.4%. Sa syudad naman sa Iloilo, nagapanguna ang housing, water, electricity, gas and other fuels na nagpulig sa paghinay sa inflation na may negative 0.5% inflation rate sa bulan sa Agosto ug may 88.4% share. Naka-impluwensya sa inflation sa housing, water, electricity, gas and other fuels amo ang electricity nga may negative 12.8% inflation sa Agosto kumpara sa 19.8% inflation sa Hulyo. Nagasunod naman ang food and non-alcoholic beverages commodity group na may inflation rate na 1.7% kung share na 8.8%. Ang mayor na contributor sa inflation sa inika commodity group amo ang cereals and cereal products na may 5.3% inflation alin sa 7.8%. Kung fish and other seafoods na may 13.7% alin sa 15.7%.
Ang inflation rate sa alcoholic beverages and tobacco commodity group nagtindog sa 5.0% sa bulan sa Agosto, kag may 1.4% share nga nagbulig man sa paghinay sa inflation sa syudad. Ang naka-impluwensya sa inflation sa ini nga commodity group amo ang cigarettes nga may 5.3% inflation kumpara sa 7.7% inflation sa Hulyo. Nabatian diri Bombo Cham ang nangin pahayag sa Statistical Specialist 2 sa Philippine Statistics Authority Region 6 Harris Angelo Aboho. Pero ining pagnubo sa inflation rate hindi bot silingon dayon siniiya nga makambal kita bing manubo na ang presyo sa mga nagapanguna nga balaklon or manubo na ang presyo sining mga bayaran bot silingon nga ti mayara sang hinay-hinay nga pag-increase sa mga presyo nga kung sa diin tinangin significant agud iya nga mangin sa landigan ini para iya nga mayara sang downtrend ang aton sining inflation. Ti ko maghambal ikaw nga downtrend sa inflation ang ginapabutyag sini nga mayara sang mataas sini nga purchasing power. Bombo Hana nga kung sa diin ti nabalaan naman naton kung mga bear months nga daan ti siyempre medyo may unod-unod ang bulsa sang tagsa iya ka Ilonggo bangod man kiti do amusin ang kinandan mo pero kung ng taon mo ganang realidad nga nagaklinabo subong hambal nilang Agosto kuno mong ghost month pero kalabanan niya nagabatyag sang ghost month September na Bomboana. Tama ina Bombo Cham kasi ang ining posilikon sa inflation rate na daw mahinay lang pagdabuo sa pila ka presyo and subong man ang ining mataas nga demand kay di man nagsulod na ang ining per month man nagsugod na sa bulan sang Agosto ang ginatuloy nga di tagkariwi but then madamo man sila sa mga na hinay o kung na ano po man ang ilang sa mga presyo and rin nagkapalagyan man ganit rin si Regional Director ni Lida Amular nga si mag strategize nga pagpamakal kasi diri nga mga prices nag-decrease na diri man sa may syudad sa Iloilo pag hindi tayo paghulaton nga mag-tion sa Disyembre nga magpamakal sa mga kinahanglanon nga pangluto pagpaghanda man for holidays Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa. Ti ining ginabasihan sa aton sining mga kabombo sang pagnubo sa inflation kay man mayara sang paghinay. No? Sa paghinay sang price increase sa mga key sectors katulad sang housing, water, electricity, gas, and other fuels. No? Diri, isa man sa mga balasihan sa pagnubo sang inflation rate, amo ang pag-stabilize. No? Sa aton sining mga kabumbubot silingon nga tinapabilin bala kung an munang presyo niya, amo lang na, why siya nagsaka. No? Kung may pagnubo man, amat-amat man siya. Napabilin ang presyo or mayara man sa pagnubo sang presyo sa mga food items katulad sang karne sang baboy, karne sang baka, isda, prutas, no? Kag iban pa ti ginalantaw man gani diri banwa nga ti nakabulig ining mga kadiwa program la ni President Bongbong Marcos magluwas sina sa aton sining mga kabombo ining paggabuhin sang import tariff sa aton sining gina-import nga bugas mayara man sang role sa pag-ease sa food inflation sa aton sining karon iya nga mga kabombo no ti damo ning faktor nga ginakonsiderar no kag isa dira sa nasiling tanakagina ang purchasing power. No, kung may purchasing power sa aton sining mga tagpalamati kag ang presyo na stabilize mayara sang slow decline amat-amat nga pagnubo, eventually magresulta ini
sa sining pagnubo man sang inflation rate sa aton siniya nga lugar or particularly diri sa syudad sang Iloilo. So muning natabo subong iya nga bulan sang Setyembre or from August to September sa aton sining nga mga kauturan. Kay isa man ina banwa sa mga talaksan amo iya ang ginatawag sining supply and demand. Kung madamo sini ang supply, tinagabarato or stabilize ang presyo sang isa iya ka produkto, no? Kung ang supply naman iya magnubo kag ang demand mas mataas, so therefore dira na karon nagasulod ang pag-increase sang presyo kag dira man na matakos ang purchasing power. Kay ang iban tuod nga mayara sang unod ang ila sini nga bulsa but hindi sila maka-afford ti masarangan lang amang ina nga baklon sang mga tawo nga mayara sang mas mataas sini nga purchasing power. 12 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Sa pihak sini nga bahin banwa ang syudad sang Iloilo ining uswag Iloilo City Food Production Facility, no, ginlunsyar subong sining adlaw. Ginpangunahan ni Mayor Inday Raisa Treñas kaupod ang Bombo Radio Philippines Incorporated. Ti-check naton ang mga latest sinadri banwa kay ti dako man niya nga dako man nga bahin sa aton sining nga nutrisyon. Check tabi si Bombo Laika. Bombo Laika sa report. Please go ahead. Ginpangunahan ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas ang pagbukas ng bagong food production facility sa syudad, kaupod ang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated bilang isa sa ilang mga private partners. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Treñas, iya ginpahayag nga ang inisyatibo ang maghatag sang insakto nga nutrisyon nga kinahanglanon sa mga kabataan nga nagaedad 6 ka bulan tubtub 1 ka tuig kag magasugod ini sa Setyembre 18 sini nga tuig. Ang focus ang supplemental feeding amo ang mga malnourished kag stunted nga mga kabataan agod matagaan ang mga inisang nutrisyon nga ila kinahanglan. Subong man ang Nutriban program ang bukas sa tanan ng mga daycare students sa syudad kag magabenepisyar ang mga kabataan humalin sa nagkalain-lain nga kabaranggayan sa kada distrito sang nasambit nga programa. Nagapati si Mayor Treñas nga paagi sa nasambit nga programa makabulig ini hindi lang sa kakulangan sa nutrisyon sa mga kabataan sa syudad kundi amo man sa ila pagtuon nga masami nagasulod sa ilang mga bulutuan nga ginagutom. Yari pamatian natang pahayag ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas. Okay, we will make sure nga mga kabataan nato magsulod sa daycare busog sila maayong ilang pagtuon balaan man naton nga dako igbulig sang nutrisyon no sa aton nga brain and growth development sa mga kabataan naton. Amo na nga ginafokusan naton subong ang nutrisyon sa mga kabataan. So, supplemental feeding naton i-focus na naton sa malnourished kag stunted but sa aton Nutriban para sa tanan nga kabataan naton sa daycare. Kita ma-start ngayon ang sa supplemental feeding ni naton para sa 6 months to 59 months September 18. Papantal sa ilang balay ang pakaon. Muna ang OPDO naton no i-partnership sa aton nga BNS. So sila na ma-identify kag ma-feeding dito sa barangay. May mga list na kita sa mga barangays no. May ara sa city proper, may ara sa Mandurriao, may ara sa Molo nga na-identify na kag dito ginatud sugudan. Actually sa mga stunted, mga tagpito man lang sa barangay. But miska na mo ng data, we will make sure nga eliminate naton ang stunted growth because like I've said earlier, ang iban sa mga grade 6 hindi na parehas ang una kataas no, so sugudan naton nga bata pa sila kay dara gid ugat ang tanan nga development amo na gani ang nila first 1,000 days ang kabataan naton. Kung mayong brain development, may improve ang mga kabataan naton hindi matak-an mag-eskwela. Kung hindi sila matak-an mag-eskwela, mapatapos nila pag-eskwela nila. Kung makapatapos sila pag-eskwela, ma-improve ang ila estado sa kabuhi kay makapangita sila trabaho, ma-improve man ang ila estado. Amo na nga gasugod kanan sa nutrition no. Kay nakita naton kun kisa nga ang kabataan nga kadungol din man. Gali sometimes may underlying reason. Hindi sila ka-concentrate kay gutom. Sometimes hindi sila ka-concentrate kay hindi sila kabalo.
But kung itutukan naton ang first 1,000 days ang mga kabataan naton, masigurado gid naton mabuligan naton ang future sa mga kabataang Ilonggo diri sa syudad sang Iloilo. Nabatian nato ng pahayag ni Iloilo City Mayor Raisa Trillanes. Sa karon madamo na sang mga identified beneficiaries ang nasambit nga programa nga may tinutuyo nga mauntat ang malnutrisyon sa mga kabataan sa syudad sang Iloilo, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Laika Santiago, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Laika San Diego, no? Ang nutrition center nga ni sa aton sini nga mga kabumbo, one of a kind iniya. Diri mo lang ni makita sa syudad sang Iloilo kag subong man nagtukod na sang production or food production facility. One of a kind ini sa Western Visayas. Ang tinutuyo sini banwa nga ti ma-eliminate naton ang malnutrisyon nga nagatuga man sa hambalon tanagid lang pagkapigaw sa mga kabataan sa eskwelahan Pigaw sa tanan sining aspito kay ti kon malnourished ka ang imo sining lawas hindi fit, no? Kung hindi fit ang imo sining lawas, may kakulangan man sa imo siniyang pagkonsumiyor inday Raisa pa pag-concentrate sa imo sining pagtuon. Sa aton sinikaron niya mga kabumbo, pero kung mahatagan nato ng aton sining mga kabataan sang maayong nutrisyon, ti ma-support naton ang ila sining physical kag cognitive development. Ti labing importante ini, no, sa school performance kag later on sa futuro, no, sa in the future ti mas mabaskog ang aton sining nga workforce, hindi lamang aton sining nga mga workforce kundi magadamo pag ang aton sining nga mga professional, no, sa aton sining nga mga kabumbo. That is why nga ti Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated nagbuligid sa sining proyekto karon sang syudad sang Iloilo kay ti dako ang bulig man kag labing importante ini para sa tagsa ka mga Ilonggo. 19 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Pagbalik naton na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon sa probinsya naman. Si Governor Arthur Tuto Defensor Jr. bilang Regional Chairman sang Uswag Ilonggo Party List ti nagapating hindi mapiktuan ang mga proyekto sang Uswag Party List sa probinsya kasunod sang pagkaulamid man, no, sang pangalan ni Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo Ang, no, atong issue sa kay Congressman Liviste and Engineer Calalo. May ara man sang pagmensionar sa sining ginpatigayon sining Senate inquiry to na mensionar man sa mga diskaya si Congressman Jojo Ang. Pero si Gov Tuto yan nagapati nga hindi niya mapiktuhan ang kung ano man nga mga proyekto diri sa Uswag Party List sa bahin sa probinsya sang Iloilo. Balikan tayo ni lakip na mga nagkaladakpan to sa ginpatigayon sining illegal gambling sa Barangay Gintas, Liganes. Ang iban sini nakapalagyo, 3 na sikop sang kapulisan. Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. Naton 20 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins, kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker.
Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 22 minutos na kaligad sa takna nga launa. Check ko naman this time balita ni Bombo Paulina Piliora. Si Gubtuto nagapating hindi mapiktuhan ang mga proyekto sang Uswag Ilonggo Party List diri sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Kasunod man sa pagkaulamid ni Congressman James Jojo Ang sa kontrobersiya sa sining mainit man karon nga ginadiskusyonan sa bahin iya sang House of Representatives kag subong man sang Senate. Balikan ta or check ta linya ni Bombo Pauline. Bombo Pau sa report. Please go ahead. Nagapati si Governor Arthur Defensor Jr. na hindi maapektuhan ang proyekto sa mga uswag party list or ang partnership dili sa Iloilo Provincial Government. Matapos nga na-mentionar ang pangalan rin ni Kong Jojo Ang sa mga korupsyon sa flood control project. Sa natigayon natin siya nga ma-interview in kapariho sa una niya rin again o kung una niya din nga nanging statement Bombo Cham kinahanglan sa gihapon sa iya Bombo Cham nga respetuhan ang investigation man diri sa Senate and at the same time sa Congress with regards man diri sa mga tao nga involved and most especially diri sa bahin sa Uswag Party List si Kong Jojo ang dugang padre niya na hatagan ini sa mga tsansa or hatagan ini isang tsansa na mag-explikar man sa iya kaugalingon which nga di nagpagwa naman hindi siya sa statement kag ang pinaka the best na lang diri nga obrahon Manila and at the same time sa nga pila man diri ka mga pumuluyo ang outcome diri sa investigasyon kung ano gid man diri ang magwa ang mga resulta sa patigayonon ni investigation. Ang pahayag diri niya uswag party or uswag party list will remain to be a party kuno Bombo Cham kag magapangadayon ini i-allow lang man nga mag-answer or magsabat ini sila apang sa iya diri level Bombo Cham inangin kaagi man ini siya nga mangin representative or congressman balaan niya man nga with this man nga in mga project hindi man ni mag-affect ang implementation. Although hindi siya aware din man kung ano ang mga status subong sa mga project and we all know naman and at the same time pila naman ka mga projects ang ipatigayon diri ni Kong Jojo sa may bahin sa probinsya sa Iloilo with regards sa pagpatindog man niya sa mga classrooms sa Iloilo province sa pila ka mga eskwelahan. So pahayag diri niya hindi pa siya aware sa status ng development ng project pero hindi ko na maapektuhan ang implementation ng proyekto bangod na ining mga ang congressman si Ara man di pagpatigayonon sa gihapon ang igadari nga mga proyekto nga patindugon most especially sa mga classroom kaya man ang ginatuyo bisubong sa Iloilo Provincial Government but sa iya ti balaan niya hindi maapektuhan at the same time ang flow man nila or patigayonon nga mga projects. Pagpatibala naton ang naton nga interview kay Governor Arthur Defensor Jr. There are pending investigations in the House and in the Senate. Let us continue that to proceed and let us give those involved the chance to answer for themselves and answer the investigation.
let us wait for the outcome. So subong muna pinakamaayo natin na mahimo. Anong epekto sila sa party go? Well, the party remains to be a party. Again, the party will continue. We will continue with our kung ano man ang partido. Again, we have to respect the investigation in the House and the Senate, those involved. We allow them to answer, which they have already issued statements. May proyekto kung si Oswald as si Kong Jojo dito sa province with the classrooms. Will this hamper man ang mga partnership with again, I'm not aware of the developments of the projects that go through the national government agencies. But I don't think it does not affect the implementation of the, although I don't know the exact status of the construction of projects, but it does not affect the implementation of the projects of the congressman. I know because I was a congressman before. Mapagpadayon lang na implementation sa mga projects dito sa amin. Bumutsyam si Governor Arthur Defensor Jr. may kagtanan mandari sa pagmensionar following the statement mandari with the Kong Jojo bumutsyam. Kung may mga akusasyon amo ginaiya Bombo Pau naturalmente lang na kay ti sigub totoo na abogado man. Ti natural lang gid man na nga may investigasyon ti ipamatud-an sang naga-akusar sa kung sino man ang ginakusaran niya, kung may mga pruweba siya na, usually ginatawag na naton subong kung may resibo sila sa mga ginapang akusaran sininila iyang mga opisyal naton, mas mayo, no? Mas mayo ko na mo sina, hindi naton pag gamiton ang for example, ang Senate hearing, ang House inquiry, Senate inquiry or House inquiry nga mangin kabahin sang hatag gilayon la or automatic nga paghusgar sa mga tawo siniiyang nga ginapang mensionar. That is why nga mientras tanto nga wala sang mapamatud-an diri magapabilin iniiyang akusasyon lamang. Pero tikon may mga mabakod sila nga resibo, handa man na kag magpanabat sigurong mga natungdan siniyang mga lawmakers nato na Bombo Pauline. Kaya sa iyang bahin diri Bombocham ang uswag iti padayon and magasigi man diri kag kung ano gid bala matutuod man diri ilang purpose bala and especially sa bahin man sa Iloilo provincial government kay mo lang ang pinaka-importante and kabayan lang ko na naday nga mag-explain man diri sang kaugalingon niya and kanon man mangin outcome diri sa investigation with the Congress and Senate Bombocham. O galing kiti pila gani kabilog ang kongresista ta ginatos no? Out of all sa mga congressmen or mga representative, kay Kong Jojo ang lang niya pangalan, ginmensionar sa niya ni Engineer Calalo. Ngati, kung lang taon mong sitwasyon ni Engineer Calalo, tuway na siya lisuan mo. Ang ginalisuan niya na lang to, 4 lang kadingding sang prison cell, nga kung saan siya gin-detain. So, dipindi na, no? Sa aton sini nga mga kabumbo mo si saan ini or anong sistema din padulong ini bantayan sini naton so long as nga ang mga proyekto intended para iya sa probinsya or para man sa syudad under sa Uswag Ilonggo Party List hindi iya mapiktuhan. Exactly. Kung maging man yung tuyo nga magserbisyo and mag-give back man diri for example diri sa community at the same time ang main recipient ko diri sa mga ginapatindog aside sa flood control ining mga classroom di makabenepisyo kaso per kaso ining mga estudyante sa probinsya sa Iloilo Bombacham. All right. This is Bombo Pauline Bitilio Piliaran. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Pilioran. Sa aton sini nga mga kauturan, kung pinsaron naton, hindi man iya lango-lango nga akusasyon. Ang ginahaboy karon batok sa kay Uswag Ilonggo Party List Representative James Jojo ang
rolyo niya sa pagsugo sa mga kontraktor nga maggatipon sang kwarta agod i-donate sa kay Congressman bata ni Ligarda, Liviste. No? So, patal man tong akusasyon. Sa aton sini makabumbo, kag damo gani iya nagpamangkot. Gano to iya sa Batangas si Representative Jojo ang ang ginarepresentar niya nga marginalized sector sa mga Ilonggo. May Ilonggo dito sa Batangas. For sure may ara, pero sa aton sini nga mga kauturan, nga suguon niya as per accusation ni Engineer Calalo, nga suguon niya si Engineer Calalo nga magpangayo-ngayo sang donasyon para sa kay Congressman Liviste. Tapos sining si Congressman Liviste may ginapapangita kang ginapaproduce kay Engineer Calalo, sandig sa iya sining affidavit para idiin ang ginbuslan niya senior, ginlutos niya nga kongresista para siguro kung ano man niya ang mga interes nila ang ara sa sulod sa paminsaron ni Congressman Liviste, bangod nga wala ma-deliver ni Engineer Calalo, tiya mo itong natabo sa aton sini nga mga kuturan. Ang pagkaulamid man ni Congressman Jojo Ang sa pagwa kag paglutaw sa iya sini nga pangalan nga ginbuyagyag sa mga diskaya sa aton sini nga mga kabumbo. Ini tanan mga mabugat sini nga akusasyon. Pero kung lang taon naton magapabilin nga akusasyon lamang ini mientras tanto nga wala sang pamaton. That is why nga ang gobernador nagapati iya sa proseso sang investigasyon kag sa sining pagdipinsa man ni Congressman Jojo Ang sa iya sining kagalingon Kung matuod gin man o kung hindi bla? Sa aton sini makabumbo. Ibantayan naton ini. Pero sa ginpatigayon sining press conference kagayna sang aton sining presidente. Iya sining ginpahayag nga kung imbestigaran ini sila, kasuhan ini sila, ining mga naulamid sa mga ghost project, sa mga delayed kag palpak sining proyekto, sa mga termino sang aton sining presidente. Pagkatapos prisuhon sila, i-dismiss sila sa serbisyo just like sa natabo sa kay Engineer Bryce kag sa iya sining upod. Pagkatapos gastuhan na naman kuno sang gobyerno para ipakayo. Tisunugan ni sa aton sining presidente, why not? Why not? Nga ipatapos sa ining ila sining mga palpak kag delayed nga proyekto. Kag kung may mga ghost project sila, ipahuman ini sa ila nga ang gasto nagikan sa ila sini iya nga bulsa. Ari bala pamatian naton ang pahayag ni President Bongbong Marcos sa aton sini mga kuturan, of which nagambal kita nga do agree kita sa aton sini nga mga kabumbo. No? Nag-agree kita sa aton sini iya nga mga kabumbo sa punto ni President Bongbong Marcos ang ari balang pinaka-latest na bala bumbo engineer. Kay kon magsagad lang kita kahinambal nga ipapriso, ipaamu sini sa aton sini makabumbo tod sino mapadayon sini. No? Sino yung maubra sini? Ti ko may bag-o sini nga manugubra, ipapasan ta naman sa gobyerno, sa aton sini nga mga kabumbo. Ipapasan ta naman, ipapasan ta sa gobyerno,
Ang pundo naman iya sang pumuluyo ang gastohon nga kung tani iti pwede pa na iya magamit sa iban sini nga mga proyekto. And speaking of amo sina nga sitwasyon ng tawaba lang natabo sa kontrobersyal sini nga ungka flyover e naganan flyover. Why pagani ni ma-turnover? Magluwas nga wala pa ma-turnover, ginpagulugamit lang to pilay sa kasmana, tapos gin pa sirado naman liwat until such time nga munay may nakitaan nga padayon sini nga pag-usmod, no? May mga depikto, tapos ti ginpabiding naman ang makaio sina. Ihalin yapon sa kaban sang gobyerno, no? Mga kasubong sinitani nga mga hitabo dapat nalakip man ini sa pag-aimbestigaran. Pero galing kiti do hindi pa sila karapal subong sang isyo sa bahin karon iya sang ginatawag sini nga mga flood control projects kag subong man mga ghost projects. Sa aton sini nga mga kabumbo. Anyway, balik-balikan tanak karon na sa aton sini pa nga pagpangalagad lakip na sinadri banwas ang balita man ni Bombo Joe Marvilla. Masobra 20 ka mga manog pawak nakapalagyo na hawiran sang pulista, 3 gid lamang kag kolorom ang kas rider, hindi ko na makitaan sa address niya sa Aklan. Ang showcause order niya barangay lang kuno nagbaton to. Balikan tayo ni matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 37 minutos nakaligad sa tak ng alauna. Kinot sang tubig, tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas, makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag i-limit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for September 14 to 20, 2025. Sa sining Sabado, they will be back on stage to once again delight you with their great selection of oldie goldie songs as Plazuela de Iloilo presents Concert at the Plaza featuring the Technocrats Band,
magasugod alas 6 ng gabi sa September 20. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plaswela di Iloilo, Special Edition Mags, kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plaswela di Iloilo. Sa September 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa ngaga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plaswela di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Manang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas. 32 minutos na kaligad sa takna sining nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bumbuanay sa udto. Ari bala statement ni President Bongbong Marcos sa sining yati kon kasuhan ta ano dayon mapriso sila ti okay man na galing kiti sino mapadayon sang mga proyekto nga ginbayaan sinila mga wala matapos yati mas mayo balikan nila kay ti mga ano man na, may mga warranty man ina aribla si President Bongbong Marcos. One of the things that we are looking at, dahil iniisip ko, kakasuhan natin sila. Then, okay, the cases will go on, may mananagot, meron dyan makukulong, meron dyan mapa-fire, whatever. Para sa akin, kailangan buuhin nila yung project. Dahil, kung titignan ninyo, may warranty lahat yung project na yan. Kahit sinabi nilang completed, pag na-discover na hindi tama ang pagkagawa, they still have to respect, they still have to honor the warranty that they have given us to complete the project properly. So we can still go back to them at sasabihin natin sa kanila, balikan ninyo yung walang kwentang project na ginawa ninyo at ayusin ninyo ng maganda. Out of your own pocket. There you have it sa ton sining mga kabumbo. Pero nag-agree ako at the same time sa ton sining mga kabumbo mas labing mayo guro kung sigihon gyapon nga may makasuhan kag may mapriso. No? Kag ang mga kopdanan sinilay for example ang ila sining mga official abe kung sa isa iya ka kompanya kung ang CEO dira just like sang mag-asawa sining Diskaya ang magkala-priso abe or may mga representative or senador sining mga mapriso abe sa kung ano man to yang agin komisyonan sini nila nga mga proyekto ipatapos gid kagang kwaon sini banwati halin sa ila sini nga mga bulsay pero ti sa gyapon kasuwan sila kag kung may mapriso prisohon. Amo kung tani na, kay basi bla ko maglabot sa punto nga ti mambal sila bingat amo na lang na. Tapuson nyo na lang, no? Pero way isang prisuhay ti do kasubong iya banwa nga gintolerar man sa gyapon sa ngaton sining gobyerno. No? Nga mag-ubra sang mga dipiktuso baldog sini iya nga mga proyekto. Next time, mahalong na lang sila nga hindi mabisto. 45 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Pauwak sa barangay Gintas, Liganes. No? Gin-raid sang kapulisan. 3 lang nadakpan sinila, 3 lang nawira nila. Masubra ko nung 20 itong mga pinauwak mo. Check na bala ang police report with Bombo Jomar Ravilla. Bombo Jomar, please go ahead. Bombo Jam, kun dalagan siguro ang pag-istoryahan wise ang makaperde no, sa mga nagpauwak sa Barangay Gintas, Liganes. Ini matapos nga nagpalagyo ini sa kapulisan sa Kinpatigayon sining raid kahapon sining adlaw sa operation sang Liganes PNP dasig pamagdalagan mo no ang mga nagpauwak kumpara sa aton sining kapulisan
Sa interview diri sa Bombo Radio kay Police Captain General Enrique Robles, ang hepe sa Leganes Municipal Police Station, before pa man natigayon ang operation sa otoridad. Mga duwaks man naman, no, ang ila sini nga pag-monitor kag hasta nga na-confirm nga mayara sang postahanay, no, so dito nga nagplano, no, sang pag-raid ang otoridad. Actually, ang original kuntani nga raid ni sang Leganes PNP Sabado ngadlaw, pero way gin patigayon gin reschedule nila Domingo, no, ang pauwak. Bombo Cham kay ang inisya nga may mga trabahong iban, demo na kung Domingo halos tanan ara sila sining puluyan. So sang natigayon nga ma-confirm nga may pauwak sini kahapon sining adlaw, dito nag-dispatch, no, sang personnel ang Leganes PNP kag samtang pakadto sa area ang pulis. Bombo Cham posible nga may nakatimbre, no, kay ang barangay Gintas Leganes sulodlon ini siya, no, kun diri ka magagi sa may area karon sa Coastal Road, lapos kadi sa may sa may nga nagaparko diri nga welcome to Leganes Iloilo, may bangga pag hindi siya pawala perigasyon. Lapos dra sa may area sa Barangay Gintas, dul diretso gina siguro more or less mga 1 to 2 kilometers, no, ang kalayon sini sang nasambit sini karon nga barangay. Tapos pagabot mo sa may barangay hall, may bangga pag ginipasipak, no, isalak bilaw sini sa lakyan makaigo. Bombo Cham, so mo tong mabudlay sa sudlon sa ngaton sa kapulisan kag posible, no, nga samtang nga napakadto ang patrol car, may mga nakatimbre na nga daan sa bahin karon sa mga pumuluyo sa nasambit sini nga lugar. So mo tong hambal diri ni Police Captain Robles nga samtang padulong ang operatiba, may mga nakakilala, no, sa bahin sa karon sa kapulisan kang iban sini naga sok-sok sang ila sini nga bonnet amon to siguro nga do nating ala kag natimbrihan, no, ang ining mga individual nga nagpatigayon karon sang pagpauwak ti bangod sa sining natabo na tribukaho ng tanan didto nga dinarlagan, no, ining mga nasambit sini karon nga individual. Actually duha gali ni ka improvised ring. But silingon duwa ang nagakatabo sini nga pauwak, no, duwa ka set ang sa piyak sini nga side. So dito nagpagtribukaho nila mga more or less mga masusobra kuno mga 20 mo, no, kun mga individual ang ara sa lugar. O galing sang natabo sini ti nagprinalagyo na to sila, way na to madakpan, no, sang kapulisan bangot nga madasig nga nagpalagyo kag sa area. Hindi siya pwede nga mahambal nga makordon mo kay open siya, no. Madasig ang mga nagpauwak to, nagtambong sa uwakan to, madasig maglagan o kung ang pulis ta medyo may hinay maglagan. Ate muna kay way mabutan mo subot silingon dasig. Duha ka bagay, Joms, no? Duha ka bagay. Sa aton sila nga mga kabumbo. Pero may tatlo sila nga nadakpan. Tatlong ila silang dakpan. O tatlo nga nadakpan may hinay-hinay guro magdagan Ati amotong na labot, no, sa labot sa kapulisan ang actually ang nakalagyo kuno didto gawa sa piyak sini nga side sang ring mo. No, di simpre ko sinong malapit sa imo mo ginadakpon mo da. Hoy. Ang sa piyak to, simpre layo na to amotong nakapalagyo sila. Nakapalagyo sila. Bombo Cham, sa sining gipatigayon sining red sang PNP ti ginambalan ta ganit si Captain Robles basi ko sila na nag-warning shot. Kasi among naklabanan kung makabati kalupok mapundo hindi na magdalagan. Pero duway kuno na sa ila sining nga procedure, no, ang pagpalupok sa armas. Kung may mga kasubong sina nga patigayonon sining raid abi sa pagpauwak sang manok. Bombo Cham to kalabanan sa mga operation sang kapulisan sa mga pauwak, duay gid man sila nag-warning shot. Pag-abot na nila sa area, mambal sila nga why isang may madlagan, raid ni. Mo man nang balo nila. Why na sila kapalupok ka? Ti ban madalagan gid mo. Mo to kay ang sa area abi kung makalagyo ka na sa lugar kung sa yung ginapawakan, damo ka na tulusan, may mga masiok, may mga tigbaw, kakahuyan, ibanti may mga panimalay, kung di na to sila nagsuot-suot. Di pwede na yung mapalo-up operation, kutob sa mga damo, bakiras, dakpon?
Oo. Oh, di ba? Nagagi sa masiok-siok ka lugar mo. Di Ate, ba kung- makirasan ginaya Bumbujumar? Kung padalman pagid ng pulis munang matabo, budlay na kung may ka makiras, kung mayo ka maglikaw. Bumbutsam. So after sini nga natigayo ng declare ning operation nga raid na to tinagpalagyo na to kag nadakpan ng tatlo ang lakip sini ang na-recover ang duha ka improvised ring more or less mga 1,000 pesos nga cash kag pila sini ka hulo sini nga manok no mo nang ginapauwak na mo. Hulo sini nga manok gin custody ni sa bahin sang kapulisan hindi niya pwede nga mahambal nga ibanti ihawon dala na no. Kay ti manok mo Bumbutsam pero ang hambal sang pulis ipatiniron da anay sa gadon na nila anay kay ginapresent gali na bilang ebidensya. Aba? Sa bahin karon sang pagproseso sa nagaigo sining kaso. Oo. Batok sa sining mga arestado. Oh, tiabi ko picture lang na ginadala, manok gali ginadala, buhi nga manok ginadala to sa husgado. Ang pagkabalo naton ano lang duay man ko gid ka no way gid man nagambang actual wala no pero ang i-present ko no pwede man siguro picturean dala no. Importante ko no nga buhi siya bla. Nga mapakita nga ti ariyo mo ning ebidensya ko nga natigayon to nga madakpan. Ining sining mga nasambit sining individual may mga kung pilaso na mabuhi panayhan. Ati depende Kung gapramanog naguyaya na karon kag kung ano naman tabo siya, buhi pa na. Hindi nagrukabot na. Laban-laban guro sumo basig ginagisa na nato nila. Hindi man duay man sa mega duay man sa mega panimaho ako sa lugar. Bumbutsam no ti ang mga ebidensya gin custody ni sang kapulisan nato sa Meliganes PNP. Kag may mga may mga follow-up information. Actually, kay Captain Robles, may na-identify sila nga daw nagapatigayon, bla. Pero why ni siya madala sa pag-aresto? But silingon do siya ang promoter. Do siya ang promoter. So matabo sini ma-regular filing ining nasambit sini karong individual ang aton sa karon nga kapulisan magluwas ng statlo ti ang ila sining status sa estado gid. Bumbutsam pwede man sila guro kanuna, pwede man sila kapiyansa. Kung magpiyansa sila, ano sistema na Bumbujumar man kung makapiyansa ka pati ang manok dala sa piyansa? Duway lang guro maplastar man, pwede sila kapiyansa kay bilabol man nimo. Galing way lang kung pila ang ila sining nga piyansa. Kag kung manok piyansahan man? Ate manok custody mo. Sa custody man sa kapulisan. Bumbutsam ti amo nang sistema da no sa aton sa nga mga kabombo tilain lang gid ya kun regular kag kun nadakpan ka sa actual operation kay kun matuon sa regular filing ti siyempre malawig-lawig pa ng proseso i-process pa na hasta nga makagwa tiyang warrant ipasapina no kun ano man tong sabat abis ang piyak sining side no mo nang proseso do medyo malawig-lawig siya. Kung ipaagi karo sa regular filing kay tiway matumatigayon nga madakpan sa gipatigayon sining raid sang Leganes PNP station. Actually gin pakigangutan naton sa lugar kay ti concern kita no nga kung paano natigayon ini nga way mabalaan abis ang opisyalis kay may kagawad sa lugar mo. Balay ni kagawad si Haliko. Bumbutsam no gin-check naton sa lugar sa aton sa nga mga kabumbo ti usually sila sa mga kagawad may mga may mga monitoring sa ila sila nga mga suna. Galing pagkadto tas barangay nagpakigangot kita sa ila sila nga sekretary barangay secretary kay sikap do may trabaho do natabuan kay na. Ayo si sekretary to sa balay ni kagawad. Galing nagmunos kagawad nga hindi lang kuno maghatag information. Bumbutsam sa aton sini nga mga kabumbo nga hindi kuno maghatag information now. Di kay amo tong gin-mention mo why naman sang ginhatag sini nga rason. Actually nagkadto kita sa balay niya duway na to siya dayon. Hindi lang maghatag information guro kay base kon mabangbang ko. Amo gani ti kay kung ang tawon mo maghambal ka nga pauwak, Joms. Ako, pamilyar, gid ako sina.
Kag may ihibalo ako kung anong sistema sina. Kag kung paano dira ang pustahanay, kiti do parehas lang man ina sa bulang. Sa pagkaintindi ko kag sa pagkabalo ko, way pa man niya naglabot sa punto nga ang uwakan may ara sang teller. Nga way na malaya sang singgit-singgit. Hambal ka lang sa teller nga, Madam, pusta ko 500 sa biya ko, sa agaw ko, way pa sang amuna. Butsilingon, tradisyonal pa ning sahi isang pustahan. Ay, singgitan ay ginaya bumbujumar. Kag kung mabaskog ka magsinggit, madasig man ay makakuha sang atensyon sang imo sining pulustahan eh. Kaya hindi man ay ang ara kay imo ya sa wakan niya, mambal ka lang niya nga, isko. Biya. Hindi na yan pwede mo na. Kung isa gani maglawagay ni sila, nagasanto na sa pilo sang manok. Sa itom. Abuhon, bukay. Gamo na sila, hasta nga magnubo, maglugro. Hindi niya bot silingon, nga hinay lang na ya kaduhip sanay kamo dira, singgitanay na daya. Ti lapit sa balay ni Kagawad, o kung sa balay gin mismo ni Kagawad, way siya kabalo? Lapit lang sa balay ni Kagawad, kayang balay ni Kagawad ni sa piaksin nga side sang dalan, pero masulod ka pa mo. O kung ba si Kagawad man nagpabalo sa aton sining kapulisan, hindi ilang guro gusto mabalaho ba? Siyempre, tahap man siguro sa kung sino ng promoter da. Basi kung ng promoter da, batinggilan man kagado hurong man blati. Basi kung video tahap-tahap man sikap, tiyan mo na nga do quietly nag-inform sa kapulisan eh. Actually, gin-check naton kay gina-verify pa man sa kapulisan kung sinong tag-iabik lupa ni. Bumbutsam kay malamo si siyempre imo lupa dapat balaan mo kun anong mga activity da. Amo nang isa sa gina-check karon kung sino gid man ang panag-iya sini. Para at least kung anong participation man posible madalahig man kay ang matabo sila karon do kasubong nga kun balaan mo tido ginatolerate mo eh. Mo sini karon nga mulaton sini man sambit sini nga individual. Aribla si Police Captain General Enrique Robles ang hepe sa Liganes PNP. Anti-illegal gambling operation dito po sa may Barangay Gintas, Liganes Iloilo. At successfully po may mga several personalities pa tayo nahuli and may mga initial recoveries din po tayo. Before na tuloy ang operation, parang may mga na-schedule kayo sir na may mga hindi natuloy na operation sana? Hindi naman po siya hindi natuloy. Base po kasi doon sa initial information natin na madayon yung pawak nila this Saturday. Pero na-reschedule po kaya naituloy lang po nung kahapon. Sunday? Sunday. So parang may nagtimbre doon sa kanila? Wala naman po kasi kung may nagtimbre po panigurado hindi na po sila matutuloy ng linggo. So grateful naman po kami. Naging successful po yung operation natin nung kahapon. So, ilan yung arestado natin, sir? Meron po tayong mga 3 personalities na nakuha. So, 3 lang sila dyan sa area or may mga nakatakas? Unfortunately po, nung pag-abot po kasi ng mga tropa natin doon, nung nakita po nila yung mga nagdadatingan po na operatiba, nagpulasan na ho yung iba. So, unfortunately yung iba hindi nahuli, pero may mga nahuli naman po tayo during the operation. Estimated natin mga ilan yung nakapalagyo? More or less po mga 20 na tao. Marami sila, marami. Kasi doon po sa area, meron pong 2 improvised arena. So, simultaneous po yung paglaban nila ng mga manok. So, may 2 pong match sa isang laban. So, parang hindi sila tingob? Ganyan yung nangyari. So, may habulan pa na nangyari? Opo, may habulan pa po nangyari. So, hindi lang po naabutan kasi medyo open field na po Talagang na po sila, nagpulasan na sila. Wala kayo nag-warning shot, sir? Naku, hindi po pwede yun. Bawal po yun. Hindi po pwede yun. Kasi po sa ating police operational procedure, hindi po pasok po yun sa justification.
Ilan daw yung nakapalagyo? Bisa estimated, mga more or less 20 mo. Oh. Yung nandyan, pero mga Pero mga less than 20 yung, siguro. yung labanan pala, dululungan. Simultaneous. Oh. Bumbutsam? Pinahanga mo naman ako, Bumbo Jomar, sa mga Tagalog mo. Mo nga parang ako nahihirapan Oh, huwag kang hirapan, ganun talaga. Basta magtiwala ka lang sa sarili mo, ganun pa rin. Naintindihan ka naman ni Captain General Robles Wala namang problema doon. Mas prepare ko pa ngayon mag-English At tani sinabi mo sa kanya. Next time so sila pa ba yung yung may farm sa New York na araw-araw pumupunta? Nako. Ayawan kayo kay Bumbo Jomar. I-check taning dugang abi ko na ang sugpon sang so English na hasta mag-extra ba? Tising ibi Joms. Okay. And then? So mula nanay. Actually, may may information pagid kita nagwa pero i-verify tani sa otoridad. English sa bala kay hambal mo, mas gina-prefer mo English. Ako mag-interview lang. Di ko mag-report daw, hindi pwede. Nami ako interview O interviewon ta ka pagkatapos natabo. I-plastar tala sunod. Actually, may mga information diri kita nabaton kung nanok pamatuod ni. Nga may nagatiner sa compound nga pulis. Bumbutsam. Sino ngalan niya ko no? Way pa na magin divulge mo nang gina-verify ta di dugang. Sa bahin karon sang kapulisan kay may mga information kita sininabaton. Kung bala kay initial information do dire kun assign city sa city pa na-assign? Sa city no ining nasabit sa ni karon niyang police personnel kag tawon ta kun anong may idea siya sa nagakatabo nga ni kay kun dra malas compound di man mo siguro nga way sa idea kag based sa police di mga 2 weeks na kuno sila nga naga-monitor sa sininasambit sa ni karon nga area. Actually mo ning i-check tadi kung anong mangin sa Batman sa kapulisan kag at the same time kung anong mahimo sila nga tikang dugang kay ikaw isa ka nagapatuman sa mga layida tapos do isa pa nabi sa tolerate man. Pero anyway, i-verify tadi mga information nga ton sini karon nga baton sa bahin mandugang sang Leganes sa PNP. Bumbutsam. All right, thank you so much, Bumbo Jomar. Ini si Bumbo Jomar Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbo. Salamat kid na Bumbo Jomar Villa. Flawless kid man si Bumbo Jomar, no? Sa extra. Anyway, sa aton sini nga mga kauturan, illegal gambling ni. Kag kung magambag ka nga illegal gambling, no? Malayo nga pinsaron mo nga ang nagapadihot sini. Amo man yang nagapalaga sa mga illegalista. Pero informasyon pala na kag gina-countercheck pa na sa nga Leganes PNP kuno karon. May balita pa kita, batalang-alang nagkikita sa Tiyempo. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Iban mga balita kag impormasyon tugyan ta sa iban sinimanong sa Public Affairs Program sa Bombo Radio Iloilo. Si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one source of news and information. Basta Radio. Bombo. Ulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig.
Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod din nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot ibayaw ang kamot agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kun sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kun pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag hindi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang paggabutang. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for September 14 to 20, 2025. Sa sining Sabado, they will be back on stage
to once again delight you with their great selection of oldie goldie songs as Plazuela de Iloilo presents Concert at the Plaza featuring the Technocrats Band. Magasugod alas 6 ng gabi sa September 20. Sa tion sa musical show, napuno ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa September 21, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sa ngaga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga i-remind ang mga lideres ang aton pungsod nga ang ila power is meant to uplift the lives of the common people, not to destroy it. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom. Sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtub. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gisitanan alas 2:13 ang atong nga oras. So welcome back diri sa Monday edition sa kahapon lamang program. Busy Monday ba? Super sako. Kumusta ang inyong anangin weekend? Let's check kung pila na lang ka days before Christmas. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Siyento 1 dias na lang bago ang Pasko, 101 days to go before Christmas. Today is Monday, September 15, 2025. Tunga-tunga na kita sang bulan. Kumusta man? Tunga-tunga na ang inyong mga luyag nga istorya diri sa aton. I hope ha, kung hindi man tunga-tunga, at least nasuguran na or mas better kung manugtapos na. Best pagid kung tapos na. Kag ready na nga i-email diri sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung inugsulat pa lang, isulat na ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Hello gid sa inyo tanan. Welcome diri sa kahapon lamang program. Ilabinigid ang aton dira nga mga suki nga mga tagpilamati, ang aton nga mga KLP lovers, kag of course ang mga friends man naton abroad. Kaupo din niyo si Tita Regine and here's our song para sa Lunes nga edisyon sang KLP. From Princess Valles, Taken as a Crush. Good afternoon. Welcome sa kahapon lamang program. Ako'y nag-iba na puno ng saya nung siya ay nakita ko. Nakapulong pula, siya'y astig pumorma, parang ang bango-bango. Nagkatinginan at bigla na lang akong nag-smile, ngunit na-conscious nung lumapit sa'kin at nag-hi. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman.
taken as crush, taken as crush, taken as crush, taken as crush. Sayang lamang pala ang pagpapaganda, hair ko ay financial power. Type na type ko man siya, di na ko aasa, bagay man kaming dalawa. Tinignan ko ang kanyang Facebook pati Instagram, ang sweet nila o di kaya sila nilalanggam. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman, tama na, move on na lang. Taken na si crush, taken na si crush, taken na si crush, taken na si crush. Nonood na lang ako ng K-drama, sasali sa mga fun run at Zumba, kakain ng fries, ice cream at pasta. Gagawin lahat para di siya maalala, magsisipline at mag-e-enjoy sa bura, sasayaw at kakanta, gagawa pa ng tula. Taken as crush, taken as crush, taken as crush, taken na, taken na, taken as crush, taken as crush, taken as crush, taken as crush. Taken na si crush. Si crush mo ba ay taken na rin? Ngita na lang iba na nga hindi taken. Pero kung taken na siya, okay lang na. Anyway, crush pa man lang na iyan, no? And you do not do anything about it. Crush lang, pag-admire lang, di ba? It is now 18 minutes after 2 o'clock. Again, welcome to this sa ating pag-uptanay sa sininga hapon na Lunes kita. And we have our first story this afternoon from INB sa iyang very interesting episode. Fruit sells the tree. Gets nyo? Fruit sells the tree. Mahal kong Tita Regine. Ano to? Nabatian ninyo? Paano kung mabaligya sang bunga ang kahoy? Isa ka pamangkutanon nga dapat naton usisaon subong. Masinadyahon nga hapon sa inyo tanan makatapos ang Bombo Radio Philippines sa aton palangga nga host sang KLP Tita Regine, mga kabombo naton, mga KLP lovers, mga letter senders, ang bunga kuno nagbaligya sang kahoy? Nagapati ka mo. Kung oo, paano? Hehe, ginakulit ko lang kamo ah. Isa ka Sabado, tiyenda nga adlaw sa Barotac Nuevo. Nanienda ako, upod ko ang akong nga schoolgirl, nga do tama, gid ka inosente. So ginkunaan ko nga, lantawa abi, kung ano di ang ginabaligya sang tao, nga ginaturumpukan gidran tanad dyan. Nagkadto man gani, kag maglantaw, nakita na ang dodarag ko kuno nga tipulo ti insang isa ka tawo nga nagbakal tuya sa unhan ginapanitan na kagaunon. Makaon bala ang tipulo kun hilaw nga hindi pagtuktukon kag tulahon? Ay, sa pagkamanol-manol sa imo. Hindi to tipulo, marang to. Katamis bala ka di
Kanami daw gatas ang katamis. Adto nito kag pakituon diya ang tawo kay mabakal ako. Iya man ging kadtuan kag puros ron mahamay-hamay ang nabilin. Pero sige na lang kay kakainon gid ako. Nahidlaw gid ako kadi nga klase ka prutas. Wala galitana ang schoolgirl kung makakilala kay way pamantana makakaon kadi nga prutas. Haha. Nagbakal ako duha ka bilog, kag ginhatag ko kana ang isa. Sa sobra ko kakahidlaw, akon ginpanitan kag kaunon. Nakon, paniti man di ang imo kag kaunon para matirawan ang kanami sina nga prutas. Habal ko, hindi pag-ihaboy ang liso, ibutang sa plastic kag isulod sa bag mo kay itanom tatuya sa palibot kabalay. Ang bunga sang marang, amo ang nagbaligya sang iya kahoy. Paagi sa liso nga matanom, mabuhi, mamunga para makaon. That's how the fruit sells the tree. Maklaro, mga kabombo? Nakuha na ninyo dyan ang punto? Kung nanamian ikaw sang bunga sang kung ano lang nga frutas, maninguha gid ikaw nga magbakal kag magtanom para makapaayaw-ayaw ikaw kaon sang bunga. Hindi bala? The fruit sells the tree. Parehas man kay igsuon idong nga nagpanyenda. Nakita na ang magnolia nga nangka ay abaw nagalaway nga makaon na gid siya. Sobra pa sa babayi nga nagapanamkon. Iya dayon ginbakal ang isa ka kihad kag kaunon dayon. Kag nagdugang pabakal kay dalun na sa iya palangga nga asawa nga nagadara sa ikaduhananda nga bata. Ay, hasta gali si igsuon nga bana, nagabulig kapnamkon. Insa matuod diya ka bombo? Nahamot kami kag magsigi ka kirinadlaw. Pagkabati ni nanay, nagtugda siya. Ngang amon magula nga si Di. Si tatay kadia ang nanamkon sang kamote nga pula. Kitaan ninyo ang panit ni Di. Kita ninyo ang panit ni Di ninyo, brown nga mapula-pula. Gali. Kay si tatay ninyo, sadto, nagasuka-suka, way gakaon sang kanon. Ang kamote lang nga pula ang ginapuro-puro nakakaon. Kagway, takon sa to sang prutas ang ipanamkon. So, ibalik taanay ang istorya kay igsuon. Abi ninyo, amuman ginhimo niya. Ang lison sa magnolia nga nangka, gintanom na, para maayawan gid siya kakaon, kagang iya pamilya. So, ang bunga sang nangka nga magnolia, amo ang nagbaligya sang kahoy na nga matanom, magtubo, mamunga, para kaunon. Kung kay isa daw malito man kita sa pag-insyende, pero amo gidi ang ginahimo sang aton mga katigulangan nga ginsunod taman karon. Ipasunod man naton sa sunod nga henerasyon. Sa isa ka Domingo sa hapon, nangulabo kami sa kalubihan sang amon upod nga maestra. Kanami sa mga tanom nga lubi sa kahon sang ila mini fish pond sang tilapia. Mga manubo nga lubi sa puno, nagaporongyot ang yellow nga bunga. Enjoy man amon upod, 3 ka maestro, kay namunit sandaan na isang tilapia, kag kaisa manugba, drink, kag kanta-kanta sa video kay. While kami tamon nga mga girls, nanugba sang pilit nga mais, kag nangulabo lang, kag magkanta-kanta man. 3 lang ka oras amon relax, lipay-lipay from 2 to 5 p.m. lang. Kagang masadya, kay naka-bring home pa kami sang lahing nga bunga sang yellow coconut nga inugtanom, kay tanan kami nakagusto, makaambit sang inugtanom. Hence, the fruit sells the tree. We must plant to eat in order to survive. Dili ba? Very simple nga obra o kon burahaton kung mapisan lang ang kamot naton para hindi kita gutumon. Ang aton mga tinanom, isa kahandumanan sang aton kabataan kag kaapuhan. Ang mga mara nga dya, nangka nga magnolia, yellow coconut, which are bearing fruits now, gintanom daya ni Lola kag ni Lolo. Sila ang nagtanom, kag kitatana ang nag-harvest subong, nagapanginaon. Te, baklon para naton sa tindahan.
Gani aton di atanan alagaan, abunuhan, kag bunyagan para mamunga kag mag-enjoy naman kita kaon sang mga bunga. Isa ka kinaandan nga batasan naton ang magpananum-tanom nga ginsunod man naton sa aton mga umpo. Sino sa hurubaton or suno sa hurubaton nga kung ikaw may gintanom, may jakagid nga anihon. Ang reverse ni, kung why ikaw it gintanom, why man ikaw it harveston. Matuod gidran mga kabombo. Dapat aton gid trainingon ang aton kabataan nga magmapisan sa pagpananum-tanom. Aton tudluan, aton pabuligon sang aton buruhaton. Ang akong tiyo nga tigulang na nagakalit pagid ka obra. Maskin do hindi aron kasarang kay ginatudluan na ang iya mga anak na mag-aram sa ginapang obra niya. Agud sa iya pagtaliwan, malipayon siya kay sigurado nga mabuhi ang iya kaanakan kay makahibalo mag-obra. Sigurado nga hindi magutuman ang iya kabataan kay makahibalo magtigang, magtola, magluto sa sudan. So may dyan nga mga ginikanan nga hindi sanda gusto nga paobrahon ang ila kabataan. Sala di nga prinsipyo. Insa, hindi mo masarangan pagsagod sa ila mientras tanto. There's no forever in this world. All of us will die and return to ashes. Sila na ang mag-ubra para sa ila kaugalingon. Kay ikaw nga nanay, tatay, hindi ron makasarang sa imo katigulangon. So ako na obserbahan, si nanay ginatawag na ako kag papuligon panghilamon sa amo niya vegetable garden. Hasta nakahibalo na ako magsadol kag magpala. Si tatay, akon manakita, nga ginapabulig na ang akon manghud nga lalaki, 12 anyos, pagkapot sang arado nga ginaguyod sang karbaw. Ginatudloan na magbasbas kag maghampil sang kahon. Ang akon man pakaisa, ginatudloan na ang bata na nga lalaki nga magkaiad sang makina kag mamanday. Don't give your children the fish, but teach them how to catch fish. Hasta man ang mayad nga pamatasan, ikaw nga ginikanan ang modelo sang imo kabataan. As your children's first teachers, mga ginikanan, nanay tatay, dapat gid matudloan sila inyong mga kabataan sang husto nga pamatasan sa balay pa lang, samtang waay pa nag-ieskwela. Kay ang mahimo nga bunga sina sa pila ka adlaw, proud ikaw sa ila, kay well-behaved sila. And at the same time, proud sila sa inyo nga ginikanan. Maskin wa ikaw titulo o konkurso nga tatapusan. Still, the fruit sells the tree. Ang bata nga husto ang pagtudlo, ang nangin prutas ang imo mayad nga pagtudlo kag pagiya. Kag sila proud gid sa imo nga kun waay sanda, waay ikaw mahimo nga mayad nga bunga. Tita Regine, mga kabombo, amo lang anay dia nga mga halimbawa ang tutukan naton karon. Kung itanom sa kaisipan ang mga leksyon na gin-share nakon, magtanom para may anihon, magmapisan para hindi gutumon, magtudlo sa mga kabataan para mag-aram, maggiya sa mga batanon para hindi magtalang, magmodelo ang aton mga ginikanan nga may sundon nga maayo ang kabataan. This episode is open for any beautiful examples for all KLP lovers, listeners, and letter senders. Let us share something nice to remember. So thank you much, Tita Regine, and more power on your program. May you and your family reap a fruitful blessing from our gracious and generous Father in heaven, every now and then. I remain in B, sa Iloilo Province. The fruit sells the tree, literally and figuratively speaking. Sa literal, no, nga pag-intindi, yes, may mga ara, no, nga mga tao, nga may, once may matilawan sila nga mga prutas, kag may mga liso, kag kanami. Sa variety,
bawo ginatipon gina nila dayon, tapos itanom ang ini nga mga prutas, especially kung may mga lugar man lang, hindi bala ang iban gani bisan haluson nga makalugar bisan sa lata na lang ginatanom, and then pangitaan paagi kung magdako-dako na nga ma-transfer sa lupa gid, di ba? Pila lang ka tuig, hindi mo lang na mabatyagan, ay gapamunga ron. Especially yung mga kapayas, kay kadastig, di ba? Kadastig na mamunga ang mga kapayas. May ara nga variety nga halos putot-putot lang, pero grabe, gapuka-puka ang mga bunga, kag tama katamis. Hindi bala? And much more sa aton, no? Nga mga tawo, kung ang aton nga mga ginikanan, ginbusog, ginpuno sa pagtudlo, maayo nga values ang mga kabataan, of course, ina, no? Ma-practice man, kag ma-observe man, ma-apply sa aton nga mga kabataan, and then when they become also parents themselves, ma-hand over or ma-turn over ang ina nga mga values nga ilang natun-an sa ila naman nga mga kabataan. The fruit sells the tree. Kung maayo ang nangin bunga sa mga pagtudlo sa ginikanan, still, no, it goes back sa mga ginikanan. Nga ba, grabe gid ni ang bugal sa ginikanan nga tinaka-produce ang amo sini kaayo, kaalam, ka-talented nga klase sang bata. Hindi bala? Kaya kung makita nato ng bata, ba sino ning ginikanan sini man? Siguro kanami gid sang iyang mga ginpang tudlo sini sa iya nga anak. Or kung ang mga anak naman may nahimuan nga mga kaayuhan, hindi bala, bawa ka namin gid sa imo. Your parents will be very proud of you. The fruit sells the tree. 32 minutes after 2 o'clock. Thank you very much, gid, sa imo gin-share sa amon nga manami isa sa nga hapon in B, sang Iloilo Province. Alas 2:32 ang aton nga oras, magapadayon kita sa pagdulong sa inyo sa mga ginakalingawan naton nga mga istorya diri. Up next would be the letter of Lynette sang 5th District sa pagbalik sa kahapon lamang program with Tita Regine. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe ala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balay. Di kita dayon kag ari na ang salat ni Lynette. From Lynette, sorry gid ha, September 8 or 9 ang imo nga gin-request. But 8 was a Monday, so today is also Monday. So I hope nga available ka kag ara kagid nga nagapamati. Ever dearest, Inday Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa tanan nga tagpalamati. Sa tanan nga katapos ang istasyon sa Bombo Radio, ilabinigid sa imo Inday, tawagal na ako kay Lynette. Ang kasaysayan nga ini, iya ini sang amon tupad balay, tawagal lang kay Nailina. Ini si Nailina, puwerte, kamali-maliun. Kung sino ang magpasala sa iya, kung saot, bira-bira man saot ya. Puwerte pa kamanol. Kung anong makita niya, hindi lang kahipos, dayon niya wakal. Ang amon balay, kung mag-istorya ka, batiun, tungod pila lang ka metros ang antad sa ilaman balay. Isa ka adlaw, nagkadto siya sa balay. Lynette, Lynette, singgit niya sa akon. Ano to, Nailina? Pamangkot ko. Ay, abaw, ang bata ko ginbuno ato sa hospital, wala sang gabantay. Ti, makadto ka to? Siling niya tani, ugaling wala ako katultul. Siling ko nay, sakay ka sa bus, manaog ka sa tagbak. Habal ko sa iya. Ah, ti ano sakyan ko? Sakay ka sa jeep,
pamangkuton mo ang driver kung maagi sila sa hospital nga kaduan mo. Sila niya, ati sige. So naglakat si Nailina. Pag-abot siya sa tagbak, nangita siya jeep. Pagsakay niya, hambal niya sa driver, to, gaagi ka sa hospital nga ini. Hambal ka driver, huunay. Sige, nadalagan ka jeep. Damo pasahero, halos amat-amat panaog. Natingala si Nailina. Isa na lang siya. Hambal niya sa driver, to, nga isa na lang ako, how? Siling sa driver, nga ading ka makadtunay sa ospital. Siling niya, ay nay, naagyanta na. Ay sus, siling niya, ti paano ako? Nay, siling sa driver, plete ka lang liwat, ibalik ko lang ikaw. Ay ti, salamat tuto. Ari na kita nay sa ospital, ay salamat, sabat ni Nailina. Ari plete ko. Sa gate pa lang, hambal niya sa security guard, sir, diri niyo gindala ang bata ko, ang ginbuno. Siling niya, siling sang security guard, nay, kadto ka sa nurse station. Dini na. Siling niya, pangita ka nurse, basta puti ang bayo, nurse na. Ang basang guard, ate, sige sabat niya. So nakita ni Nailina ang nurse. Siling niya, nurse, di niyo gindala ang bata ko, ang ginbuno. Sabat sa nurse, dali lang nay, pangitaon ko sa listahan. Ano ang ngalan niya? Mangkot ka nurse. Si JR, nay, ang i-award ato sa ibabaw. May hagdan ka nga agyan, pag-abot mo sa ibabaw, mamangkot ka sa mga nurses o kung sa utility. Siling niya man, ati, So gapasaka siya sa hagdanan. Nakita niya ang dalago nga oxygen. Dali siya lakat, baka doon sa ward ka bata niya, pagkasampot niya, wala pagani ka pangumusta sa bata niya nga ginbuno. Amo na ini ang hambal niya. JR, ay abaw, amo pa lang ako kakita. Higante nga soft drinks, kadalag ko, katama. Abas ang bata niya, nay, hipos. Ay abaw ka manul-manul sa imo, nay. Hindi na soft drinks. Tiano to? Nay, oxygen na. Amo ina ang sa ilong ko. Dira gahalin ang hangin. Ay sus, abi ko higante nga soft drinks. At tanan niya nakabati, Tita Reg, dumaano sila kakadlaw. Ang may operasyon sa tiyan, ginhawa kasapnay, kay basi masisi. Nakita niya naman, ang nagkakabit sa katre, kabata niya, nga si JR. Siling niya naman, JR, paimnata ka juice, ara o color yellow, guro orange flavor. Siling sa bata, yan, nay, hindi na juice. Nay, kateter ko na. Ay, sus, abi ko gi-juice. Ano na ang kateter? Nay, nag-aangot na sa pichirukoy ko. So, dira kadto ang akon ihi. Siniya, ay gali. Nakita niya, ang wala pa maabrihan nga dextrose. Mainom na lang ko tubig. Ara ako, habal niya. Baw, nay, hindi na tubig, dextrose na. Ano naman na? Hambal niya. Ara, gakabit, angot sa butkon ko, may dagom. Ay, ambot, kamanol gid sa akon. Hambal ni JR, hambala pa, nay. Pagkagabi, inabot siya kakaihion niya. Nagkadto siya sa CR. Ang CR, gina-flush. Di siya kabalo. Tapos siya natingala siya kung anhon niya. Ginhala yasag akakamot siya. Kagwala man kamo. Oh my God, pasensya lang dira. Naga-late lunch. Natabuan niya ang basin, nagatubod-tubod man ang tubig. Hambal niya, ay, wala man yung nagakahubas. Sus, puwerte balha siya. Kay dugay siya kagwa. May pamangkot niya si JR. JR, ano tong CR? Ano to ginasag-a? Nay, i-flash mo lang sa likod. Mahubas lang na. Ay, te, sa sunod. Mga isa sila kasi mana, kaysa abaga lang ang pilas ni JR. Ginpagwa sila. Uway man sila bayad. Gindulong sila ka ambulance. Nagalakat-lakat naman si JR nga bata niya. Pagkatatlo ka adlaw, nagkadto siya sa balay. Linet, panawag ni Nailina. Ano to Nailina? Palihog bulubatsyag kay JR. Malabas ko. Hambal ko, huunay mapauli man ako kung maubos amon labas. Sige Nailina, akong mahibalo. Naglakat siya. Upod siya ang kumari niya, nga mali-malion man.
Sa isa sila kabanwa nagkadto. Ang ilalabas, lawayan nga sapsap. Pagkaubos kay ilalabas, hambal niya sa kumare niya, Mare, matabok ta anay, may baklon ako. Ati, sige, sabat ka kumare niya. Sa tunga na sila kakarsada, namito ang trafiko. Nakibot sila nga duha, gaagaway sila taklob ka balde, nga wala na sulod. Isulod sa ulo ka traffic man. Ay naglalaway ang ulo ka traffic man. Ahay, nakakita, dumaano ka kadlaw. Tibis mo nga kig ang traffic man na mahid-mahid ka towel niya. Dayon niya pasaksyon ang duwa ka labasera, mali-malion. Pagabot ni Nailina, Lynette, Nailina, sabat ko, ay ambot hinapo ako kalagsanay namon ka traffic man, upod ko pa kumari ko. Sigo na gano ka mo. Gaway kami taklob ka balde sa ulo ka traffic man. May naglaway pa nga duga kalawayan. Tumapatay ako kakadlaw inday. Tiyambal ko wala ka man tiwan of doon, mali-malion man. Mangani sabat niya sa akon. Pagkaligid sa pila ka bulan, maayo na gid ang bata niya. Ay ugali inday, may bana man siya, pero ato sa bata niya sa Manila. Ang iban niya nga mga bata sa iban man nga lugar nga estar. Sa isa ka adlaw, Sabado, hambal niya sa akon, Lynette, wala tawo ang balay paliyog lantaw-lantaw. Hambal ko huon ay Lina Din ka naman makadto. Sila niya, sa isa ka banwa, sa pakaisa ko. Mapatanom sila kahumay, ti ako maluto. Ate, sige sabat ko sa iya. Sang dito na siya, tapos pamahaw, ginihaw niya ang manok para panyaga. 4 ka bilog, ginlaktan monggo kag ubad. 1 ka kaldero nga dakho, bukadamo. Tapos niya siya tigang, naganiluto na ang manok. May nagsampot nga lalaki, dala tuslok kakilid ni Nailina. Puwerte tumbo niya. Ano sudaan ta? Siling kalalaki. Kuteng? Kuteng! Baw daladakop ka bata kakuring sa kilid ka dapog. 4 ka bilog. Baw inday, galulutaw ang bata kakuring. Ang balahibo nagahukas sa lawas kakuring. Hindi makaon ang 1 ka kaldero nga manok. Sus! Ang tagiya galalain? Sardinas na lang ang sudaan nila. Naghala siya kahibi, kay nabaso niya ang nagtuslok sa kilid niya. Dayon niya pauli, wala siya kapanyaga. Pagsampot sa balay nila, dayon niya kadto sa akon. Lynette, kaluluoy man to sila, wala mapuslan ang ginluto ko nga manok. Ahay, nagmantener sila sa sardinas. Dumaano ako sa kahuya. Wala ko to kakaon. Hambal niya, nagahibi pa siya. Ahay, Nailina, hindi mo to sala. Ang nagtuslok sa imo at amo tong may sala. Uman, sabat niya. Maayo kay nagtinong siya, pila ka adlaw. Ang amon balay, may talamnan. Kung magkadto ka sa Tiangge, malatay ka sa kahon. Nagbakal si Nailina sang kape sa Tiangge. May nagatubog nga karabaw. Pagtigpasaw ka karabaw, nakibot si Nailina. Dayon niya man tubog. Ginatubang niya ang karabaw nga nagapangusang. Kung ano ang lalaway ka karabaw, amuman ang kay Nanay Lina. Mayo lang may nakakita. Gintawag siya. Gulpi nakibot si Nailina. Dayon niya tindog. Baw, na ano ako nga aari ko di sa turugban, hambal niya. Nakibot ka guro, ano pa, nagtubog ka man. Ay ay Nailina, puli ka na. Lunsay ka lang lutak, siling ka nagpapuli sa iya. Salamat gid, hambal niya. Inday, ining si Nailina, bisan mali-malion, pero kung may patay sa amon lugar, siya ang nagapangamuyo o kung nagasugod. Sus nagapiri lang ang yaba-ba kalinatin. Isa ka bes, napatay ang asawa kahinablos ko, siya ang nagsugod. Nag-ingaw ang kuring. Nakibot si Nailina. Imbis masiling siya sa ngalan kakalag sang ginapangamuyuan niya, hambal niya kaluyi ang ingaw sang kuring. Ay ambot. Puwerte ang kadlaw sa nakabate, kay grabe sa lasalaya. Isa ka bes, naggadto siya sa utod niya, sa isa man kabaryo,
Nagabihan si Nailina. Nagapanabako siya inday, nagatulutalithi, ti daw natugnawan siya. Hambal niya, mayo guro, masindi ko katabako ay. Kaya natugnawan ako. Galing wala ako posporo. Sa sige niya lakat, may nakita siya, nga daw kalayo. Pasindiha ako, singgit ni Nailina. Laya baladak pa, ang daw kalayo. Naglukso-lukso sa tiilya, dayon niya tapak-tapakon. Wisantil mo gali, naghala siya, korokirinding. May malukso, may matumbo, gasinggitan, santermo, tabang. Hinapo siya kalukso-lukso, kag dalagan pa uli. Pag abot niya sa ilabalay, gasinggitan siya sa akon. Linet! Ano to, Nailina? Bahaw, sapat nga santermo, nagkaladunot katapak ko. Nga gano kahaw. Masindi tani ako, pero sa dakpon ko nagrukso-lukso sa tiil ko. Tigin tapak-tapak ko, kundi nagkalapusa. Ay abaw, hindi ka na maglakat nga nagatalithi, kag madulom na, hambal ko. Uulinit, hindi na ako magliwat. Umpisa sadto, wala naging siya galakat nga nagatalithi, kag madulom na. Pagkaligid sa pila ka adlaw, may paryente sila nga manugbata. Naghambal ang paltera, nga Nailina, updan mo ako kung magpabata ako. Sus, kaabtik sa iya magsabat, huo, sabat niya sa paltera. Pagkahapon, alas 4, nasakitan ang paryente niya, tawagan lang kay D. Perte pasakit. Tungod panganay, may maluhod, nagahibi, may sambugulon niya, iyabana, perte pa mahulay ka manugbata. Dayo niya dakpon, isa ka panid nga daster, hala pahid sa balhas ang magsiling. Bata na, gwa na. Baho inday, wala siya dunaan kung ano himuon niya. Dugay-dugay, nag-uha-uha ang bata. Galuhod siya, halasunggo sa dingding kauluya. Thank you Lord. Hambal ni Nailina. Tiambal kapaltera, Nailina, timplahi ang nagbata gatas. Oo, sabat niya. Baw inday, wala liwan timplahan kundi Caltex. Sus, ang gatas tunga gidya sa sachet nga dako. Ang ininit buta ang Caltex. Why si Nailina makita, gali, ubos siya inom. Ginpangita siya, nag-idag-idag sa kusina, kay ubos siya inom ang gatas, nga para tani isa nagbata. Hinapo siya sa sobra kabusog. Hamak mo imo, isa ka Caltex, natingala siya, hambalya mo nga, wala niyo ako ginbuligan inom, tanawan niyo, do hindi ako katindog sa sobra kabusog. Maayo lang inday, wala patay pangihi ni Nailina, hasta nga naahaw asan siya. Umpisa sadto, wala na siya napaupod, kundiin man ang kalag ni Nailina. So kabay nga maayo gid ang iya kahimtangan. Sa ginbilin niya sa amon nga handumanan, tubtubsan o hindi gid namon malimtan. Diri ko na lang itako pining akon puwerti ka kahalamutan nga kasaysayan. Tawagan lang ako kay Linet sang 5th District. Pamatian ko gid, gigabantay ko kaapo ko, madamong salamat. Pasensya ka na, senior na. Sa liwat. Si Linet sang 5th District. Siguro ang iban sa aton mahamuot kita, no, makadlaw kita, pero muta ako ya personally do naluoy ko, especially kung do sa skuhan gid ina bala sila nga hungdon gid bala nga kibuton sila kay ti kung makibot sila dira na nag-umpisa nga tinagasala-sala na sila, nagamali-malio na sila. Latawa to bala 4 ka manok. Titing ka na imo ya kakita kanugon isa ka dako nga kaldero wala na puslan. Kitiging kibot siya yan sa isa katawo, nagambal, anong niluto mo, kuting. Di may nakita siya nga kuting. Di wala pinamutang to sa kaldero, kundi wala gidya yan na puslan. Kalaluoy, di ba? Kaganugon. Ay, nako.
So dapat no kita whenever nga may makita kita nga amo sina intindihon naton in as much as possible. And then pamayan naton hindi kita ang mangin trigger para nga mag-umpisa sila sa ilang nga pag mali-mali. Tapos kita ya kadlawan ta lang. So hindi manami. Okay? Hindi lang siya nga hindi manami kundi sometimes ginabutang ta sa danger no ang kabuhi sa ina nga matawo nga may mga mali-mali. Salamat gid sa gin-share mo diri sa amon, Lynette sa 5th District, and sorry sa liwat. September 8 gali ang imuluyag nga basahon naton. But sige lang, today is Monday. I hope ara kagid nga nagapamati. 51 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang kahapon lamang program. Naga-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maa. Pananakit ng katawan, sila ang magpapatunay kung gaano ka-epektibo ang SED Liniment Oil. Masakit na katawan ko, yung likod ko, papapahirang ko yung likod ko. Konting massage lang naman na ganyan eh. Ayun, nawawala. Maitulog ko lang yan, wala na. At ng ulo. Masarap na tulog ko, sir. Subukan nila at nang marunayan nila na ang SED Liniment Oil ay mahusay. Tanyata Rivera Salamero ng South Poblacion, Gabaldon, Nueva Ecija. SED Liniment Oil. Gawa ng SED Marketing. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan Third story natin is from Nanay Flor sa Santa Barbara. Palangga ako nga Inday Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa imo kasi katapos sa Bombo Radio, ibinagid sa inyo dira tanan, no? Sa mga classmates ko, sa kahanginan, Lola Amparing, Lolo Dencio, student mom, sang Lambunaw, Siningne, o siguro magkalanupad ko ini sila. Inday ang ako yung istorya nga ini, sang pagkabalo ko. Napatay ang bana ko 1997 sa edad nga 67. Ako tana 58 ang akon edad. Siling ko sa akon huna-huna. Mayo pa siguro, magsulod na lang ako sa Handmaid of the Lord. Dayon ko kadto sa simbahan kag mag-seminar kami kada Domingo.
Kag pagka Lord's Day, inday tama gid kasubo ko. Kay nadumduman ko ang akon bana nga wala sa may masugat sa akon sa simbahan sa pagpauli sa amon balay. Solo ang maabutan ko ang akon mga anak. Halin sa inday, naga-prayer meeting kami kon Sabado. Nagapamalay-balay kami kada semana. Naga-prayer meeting gid kami kay naga-testimony kami, isa-isa gid kami sina. Mga lalaki man ang amon upod, katubo-tubo ko man. Abaw inday, may isa katigulang nga balong man nga naluyag sa akon. Abaw inday pagkatapos ang amon pagpray nga mapauli na kami. Ginambal niya sa akon nga mga sawa siya kuno sa akon. Siling ko sa iya, ha? Naano ka? Nakabatsyag ka? Wala ka bala paglaim ni nga malam na kita magpamana pa? Siling isang tigulang, kung mabuhi taman ikaw, paghipos ka, kung basi matakaan ako, maakigan ta ikaw. Pag ginahagad na ako nga mamahaw sa Tiangge, siling ko burawang, pamahaw mo nga ina, kag may pamahaw man ako sa balay. Inday, magisagid ka tuig, ang iya nga pag-upod-upod sa amon, pagpanglakaton sa mga kabalayan, nga iya pag-upod-upod sa amon. Ano, isang ulihi, nagbalatian siya, kag napatay. Inday mabudlay, gali ang gugma sang tigulang, sobra pa sa hubin. Manimo inday, may ara man nga nagapangluyag sa akon, tapos nga napatay ang una nga nagapangluyag sa akon. So tawgon ta lang kay L ini. Initigulang na gid, mga 90 ang edad, pero dumaano man siya nga mga sawa sa akon. Siling niya sa akon, hay, kung batunon ko siya, mapakasal kami dayon. Kag ang titulo sang eduta, ipasaylo niya sa akon. Inday ginsunlog ko lang siya. Ti, anong ihatag mo sa akon? Himo kita sang aton balay, kay kung magkasal kita, maihaw kita sang 2 kabilog nga baboy. Sabihin ko sa iya, hulaton mo, kung magputi gani ang uwak, amo ina, hang duon ta na ikaw. Naakig siya. Hindi ako maguntat sa pagkadto dire sa imo, kung hindi ka maghuo. Abaw, di ka na makadalas ng tubig, isa ka galon, masupog ka pa magpangaluyag. Kamauya sa kalawg mo, balko. Pauli ka, kaya hindi na magbalik diri. Sige, pauli. Hamak mo inday, nga bisa nagapaligo ako, hindi siya magaling sa bubon. Dayon ko na lang pauli. Dayon maniya upod sa balay. Ginasinggitan ko na siya, nasalingan ka, kung magbukay ganing uwak, balik ka, kay mapakasal kita. Ano ka, ulian nun? Di dayon niya pauli, kay gula na siya magbalik. Wala ganing matuigi, napatay man siya. Inday Regine, duwagid katigulang ang napatay nga nagpangaluyag sa akon. Puro patay. Di kun binaton ko sila, katatlo na ako mabalo. Di karon, buhi pa ako, kag sige handmaid of the Lord, with the sacred heart of Jesus. Malipayon ako subong, wala na ako sang obra. Nagbakal ako sang 1 pad, sang yellow pad, kag 2 ka ballpens, para nga isulat lang sa KLP. Mugid. So, inday do tama nakalawig ang sulat ko. Ikaw na lang bahala, ha? Kung buhinan mo o dugangan mo ang matinahuron. Nanay Flor sa Santa Barbara. Nanay Flor, no, sa ila paglantaw, may asim ka pa. Kag sila man, sa paglantaw nila, sa kaugalingon nila, mas may asim pagid sila. Anyway, kasadya lang gid, no? Siguro na namiansa sa iyong mga personality and ikaw ang duyag nila nga may kaupod sa ilang nga kabuhi. Salamat sa iyong mga pag-share sa sininga hapon and sa mga iban pa dira nga may luyag man nga i-share diri sa kahapon lamang program. Palihog i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then you send sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. We continue enjoying your beautiful stories diri sa kahapon lamang program. Up next, syempre, ang mga dramas naman ang inyong mabatian. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. For the meantime, check taliwat ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. What matters
Yes, mga kabombo sa liwat, it's 101 days, 101 dias, bago magpaskwa. Maraming salamat for your time today. See you again tomorrow, diri sa Kahapon Lamang program. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine. Mayong hapon, and God bless.